Sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfak ṭhantu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Sunpar lianngan upat thangṭhatnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Zan thumnak tiang lam a kan hruaitu Bawipa thawngin tuzan zong nan caan nan thazaang nan chuak i nan mawṭaw dasi dih in le ka hmun ah a man pek in thawngṭha nan rak ngai caah Bawipa nih nan i ruahchan ning in thluachuahnak nganpi thlarau lei ah hlawknak in pek ko hna seh. Zahan ah thlarau in a khatmi hna nun ah zei bantuk dah a rak si lai? Thlarau lei thluachuah a comi hna pawl zeitindah an nun ah a si lai timi kan cawngṭi hna i cucaah thlarau in kan khat khawhnak ding ca kanmah lei kap in zeidah kan tuah lai timi kan in chimh hna i thlarau khah khawhnak ding lam kan cawnpiak lai kan ti nain tuzan ah Thiang Thlarau kong kan cawnpiak hlan ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuan bikmi cu a kan khamhtu amah Jesuh Khrih he khan Khrih hodah a si, Khrih he naihniammi hawikomhnak ngeih dingah Khrih ca i nun dingah khin Thiang Thlarau le hi Bible nih a tinhmi cu Bawipa nih tinhmi cu a si. Cucaah hitin ka von chim lai. Pathian nih naihniamnak hawikomhnak ngeih dingah a kan duhsak piak. Tutan hi hawikomhnak pehtlaihnak kong kan cawn cuahmah mi a si i minung le minung karah, nu le va karah, nu le pa le fale karah, Khrihfabu le nangmah kar i hawikomhnak ṭha na neih khawh nakhnga Bawipa le nangmah karah hmasa bik in hawikomhnak ṭha na neih a herh e tiah zan fatin te ka chim i Bawipa le nangmah kar i hawikomhnak ṭha na neih khawhnak dingah khin minung le minung zong hi cu hawikomhnak ngei dingah na hngalh bal lomi minung a konglam na theih lomi minung hi na zumh kho bal lai lo. Hawikomh zongah na ser kho bal lai lo. Nan i theih bal bak lomi minung he chawnhbiak awk hawikomh ser awk a har ngai. Cun a zumh le bang cu a zual chin. Kha bantuk in kan Bawi Jesuh Khrih zong minung tampi hi zei ruangah dah zumh awk tluk in an zum lo? Zei ruangah dah naihniam awk tluk in hawikomhnak an nei lo ti ahcun kan Bawipa hi ahodah a si timi hngalh awk tluk in an hngalh lo. Tuzan ah Khrih kong hi a dihlak in chim thlu awk cu kan caan hi a zeitin hmanh i a kan pek lo. Ti ko ning law hi Bible hi dihlak in Khrih in keimah kong lawng te a si a ti. Tuzan ah suimilam pahnih chung ah rel hmanh sehlaw biakam thar man na lim theng lai lo ka zumh ko. Le mah caah caan nih a kan pekmi chung ihsin Khrih kong a thar in tunai ah church chairman, sorry, church senior pastor pa nih tuzan a liam ciami kum thong hnih lio ah Jesuh Khrih an rak tlaihnak hau cio po nih kan theih cia bantukin Khrih a rak tlaihnak cam ah khin philhlonak in kan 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 hmang ṭhan lengmang mi thaizing Easter Sun Good Friday and then Zarhpini Easter Sunday sala i kan relmi he pehtlai in cu chung in Khrih nih a kan cawnpiakmi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi nun kha tuzan ah cawnpiak dingah ka lung ah rian ṭuan ngai ka ti lai cu. A tlangtar bantuk in van chim ahcun a kan theihthiam piak khotu bik cu Jesuh lawnglawng hi a si. Hi vawlei cungah Jesuh nakin ahohmanh nih na nunnak i an in theihthiam piak kho lai lo. Na vapa zong nih, na nupi zong nih, na nu, na pa, na u, na nau, na cingla, na rualchan, na fanu, na fapa zong nih hin Jesuh tluk in an in theihthiam piak kho lai lo. Jesuh Khrih lawnglawng nih an in theihthiam piak kho biktu a si. Cucaah a kan theihthiam piak khotu bik Jesuh Khrih timi a tlangtar he Gethsemane dum chungin tunai kan relmi Pathian bia Jesuh nih teinak a hmuhning tukforhnak zeitin lam in dah a tei ning timi biathli kha kan cawngṭi lai i Bawipa nih na nunnak ah fakpi in rian ṭuan hrim lai ti zumnak ruahchannak kan nei. Hmasa bik in Jesuh hodah a si timi kan cawnṭi hmasa lai. Part 1, part 2 bantuk tein mu. Cu hnu ah Gethsemane dum chungin Jesuh nih a thlacamnak le cun cu Jesuh Khrih nun chungin zei ruangah dah Jesuh Khrih hi a kan theihthiam piak khotu bik a sinak zeidah kan cawng hna lai i Khrih nin teinak a rak hmuhmi lam a biathli kan hngalh ahcun a zulhmi lam kan zulh ahcun Khrih nin a rak hmuhmi teinak zong amah Jesuh thawngin teinak kan hmuh ve te lai. Hmasabik ah hodah Jesuh si cawngṭi hna u sih. Johan 16 relnak pathum ah ka pa zong keimah zong an ka hngalh lo caah hi bantuk in nan cungah an tuah a ti. Jesuh nih fiang tein a chimmi cu Pathian zong an hngalh lo, keimah zong an ka hngalh lo caah hi bantuk in nan cungah an tuah, hi bantuk in an umnak a si ti. Vawleipi na zoh ahcun na pawngkam ah ahodah Jesuh Khrih a si timi hi hngalh lo ruangah khan dakaw hngalh awk tluk in an hngalh lo caah cucu zum lotu cu chim hlah. Kanmah Laimi Khrihfa a timi hna zong Jesuh Khrih kong hi hngalh awk tluk in kan hngalh lo caah hin dakaw zumh awk tluk in kan zumh ngam lonak a si i naihniamnak hawikomhnak ngeih awk tluk in kan ngeih lonak a si. Kan Laimi lakah bia a len ngaimi cu a hleice in upa cangmi crusade kai lengmangmi pawl nih an chim tawnmi a si. Laitlang zongah crusade kan kai lengmang ko, atu le atu crusade um fatin tein ka kai i ka hngalh tuk cang tiah an ti. Cun nanmah zong hi ka hin Adelaide na phah hnu ah kum 90 deng ma um cangmi hna nan si ahcun a liam ciami kum 7 kum 8 chung zongah COVID hlan mu crusade nan tuah lengmang i cawnpiaktu nan sawm lengmang hna i an cawnpiak hna i crusade kan tuah lengmang ko nain nu le pa hi zeihmah kan hlei lo hi kanmah kel te si. Mah ca nu le pa hi cu ee zeihmah kan hlei ti lo ca kan fale deuh hi usa pek cang ko usih law kannih nu le pa tu cu kan rak theih tuk cang, kan rak hngalh tuk cang tiah cheukhat nih an ti. Cun cheukhat zong crusade kai lengmang mi cu a ka theih tuk cang, ka hngalh cang, ka theih ngai cang, ka nunpi khawh lo bia si ti bantuk zong in an ti. Mah kha bia khi za ah za a hmaan dih lo. A ruang kan chimh lai. Pakhatnak, na hngalh awk tluk in na hngalh rih lo. A ruang cu pahnihnak, na hngalhmi kha Laitlang zongah seh, Malay zongah siseh, hika zongah siseh, na cawnpiak, sorry, Christian na kai lengmang i an cawnpiakmi na hngalhmi hi na theih ciami lawng kha na ngai ṭhan lengmangmi si. Na hngalh ciami lawng kha si, a thar na chap lo. Tahchunhnak ka van chim lai. Cawnpiaktu pakhat ra khamnak kong kan chim. Cawnpiaktu pakhat ra khamnak kong kan chim. Cawnpiaktu pakhat ra khamnak kong, khamnak kong a herh lo ka ti lo. A herh ko nain na hngalh ciami kong kha na hngalh chap lengmang nain ṭhanchonak an pe tuk lo. Cu nakin cun na hngalh rih lomi Pathian bia kha na hngalh chap kha a hau. Mah ca crusader pawl zong hi speaker pawl zong hi ka zoh lengmang i pakhat hnu pakhat an chimhmi te pawl a tlangpi cun tlawmpal cu ai khah tikah na caah hin a thar kha naa chap ti lo cu. Zei he rak ka lawh bik ka lawhter bik ti ahcun tang nga ca lawng kha cawng riangmang in tang hra camipuai phit ai timhmi bantuk nan lo. Tanghra ca na cawng bal bak lo ahcun a zeitin hmanh i tanghra camipuai na phit kho bal lai lo. Na cawngmi kha tang nga tiang lawng a rak si, tahchunhnak si maw? Tang nga tiang lawng cawng ṭung i tanghra camipuai le uni university camipuai hna kha phit i on ai timh bantuk in kan lo cang. Thlarau lei ah kan theih ciami bia lawng kha Pathian bia ka ti bia kha Pathian bia ka ti nuak si. Thlarau lei kan theih ciami lawng kha kan ngai ṭhan lengmang i a thar kan i chap lo, kan cawn chap lo caah thlarau lei i patling nutling camipuai kan on khawh lonak a si. Mah ca ka theih ko ee, ka hngalh ko ee, nain ka nunpi khawh lo bia a si. Ka hngalh tuk cang ee, Laitlang i si, Malay i si, atu le atu crusade kum fatin te ka ngai lengmang ko nain sihmanhsehlaw ka theih tuk ko nain an ti lengmang mi tunu hmailei ah kha bantuk minung hna nan ton ahcun nan Khrihfabu zongah na hngalh ciami hi a um ko nain na hngalh rih lomi hi a tam deuh tiah khin va chim te hna. Tangṭha, sorry, tanga ca lawng cong riangmang i tanghra camipuai on i tim hlah, na ngah bal lai lo. Mah caah kei zong ka hngalh duh, ka hngalh dih cang ka ti ngam bak lo. Nain kan u le tete pawl keimah hlan i evangelist, keimah hlan i atu bantuk crusade tuah lengmang mi pawl an aw an an cawnpiaknak tete ka ngiat lengmang i an chimh tuk lomi tete pawl a tam deuh kha atu ah a hleice in ka miphun hna sinah ka hngalh tawk in ka hrawmnak cu a si. Hoi zoh law tahchunhnak Pathian bia chungah nu le pa nih fale cawnpiak ning cang, nu le va karlak i dawt ning cang, thlarau i khahnak ding caah zeiti kan kal hlan lai ti bantuk pawl khi A kan cawnpiak tuk lo cu, na thei tuk ti lo cu. Na hngalhmi cu thlacam ding a si, Bible rel ding a si, pek ding a si, thangṭhat ding a si, pup ding a si ti hrawnghrang cu na hngalh ko nain kha tiang lawng kha a rak si lo. Kha nakin a thukmi a zeitin lam in timi pawl khi. Cucaah kan hngalh awk tluk in Bawipa kong i kan hngalh lo caah Bawipa hi bochan awk tluk in kan bochan kho lo. Zumh awk tluk in kan zum kho lo. Cun naihniam awk tluk in kan naihniam kho lo. Cucaah tuzaan ah hin Jesuh hi ahodah a si timi kan cawnṭi hna, kan ruahṭi hmasa lai maw? Sile pakhatnak Johan 6:35 ah cunglei ah kan ṭial piak lengmang ko caah khin Laica rel khomi paoh nih von rel ti ko usih. Jesuh nih cun nunnak changreu cu keimah si. Ka sin i a rami cu ahohmanh an rawl a ṭam lai lo i keimah a ka zumhmi cu ahohmanh an ti a hal lai lo a ti. Nunnak changreu cu keimah hi ka si a ti. Tanglei ah kan nau le ca Mirang ca zong i zoh khawh a si mu. Nunnak changreu cu keimah hi ka si i ka sin i a rami aho paoh keimah a ka zumhmi a ti. Aho paoh an rawl ṭam ti lai lo, an ti a hal ti lai lo a ti. Cucaah number one, Jesuh cu nunnak changreu a si tiah Bible chungah fiang tein a langhter. Atu i kan langhtermi hi kan Bawi Jesuh Khrih a sining Johan thawngṭha chung lawnglawng kha si lai maw? Matthai, Mark, Luka si lo. Johan thawngṭha chung i Jesuh nih kei cu nunnak changreu ka si ti bantukin cucu ka si timi fiang tein amah te bakin a langhtermi pawl kha kan ruahṭi hmasa lai i cu hnu ah a kan theihthiam piak khotu bik Jesuh a sinak na von fian te lai. Jesuh hi nunnak changreu a si. Atu hi thlarau lei ah a ṭam halmi, thlarau lei ah a khim lomi ti ko usih. Thlarau lei ah rawlṭam a ti halmi, thlarau lei ah a khim lomi kan tam tuk. Na khim lo ca pe na tha a dernak a si cu. Taksa he tahchunh i von ruah law, taksa rawl na ei lawnglawng ah na taksa a ṭhawng ve lai i rian na ṭuan khawh ve lai. Nithum nili ni nga hrawng rawl ei bak lo in von um law, i ṭhua hna seh ti cun ngap tuk mi si. Zeitluk in paih a ṭhawngmi pa pi, gym kal lengmang mi pawng zan hi hrawng a simi pa zong hi ni 20 hrawng rawl ulh cang ahcun ṭhua ka ngap tuk ve. Ei ti lo hnu ahcun thader bak si. Kei zong rawl kul lengmang in kum fatin deuh nawn tein nili kan ulh cang ahcun kan tha a dong ngai bak ve. Zarhkhat von ulh cang ahcun a dih lawlaw i a zarh hnihnak hrawnghrang von phan ahcun lamkal hmanh i tlu dengmang phun in a um pah cang. Ei lo ahcun ei lo ning tein taksa tha cu a dih bak ve. Kha ve bantukin thlarau lei zongah thlarau rawl a simi kan nunnak chang a simi Jesuh Khrih a ei lomi cu thlarau lei ah an khim bal lai lo i thlarau lei ah an der peng ko lai. Ei awk a ṭha hi cu keimah ka sa a si, din awk ṭha hi cu keimah ka thi a si ti. Phundang ka ruah piak hlah law, Bawipa thi le sa, Bawipa zanriah tiah kan ei lengmang mi kha kan thlarau ca i thazaang a von si deuh rih lo. Khatu kha cu Jesuh nih keimah philh lonak caah hmang u tiah a kan fialmi a si. Minung cu philh kan hmang cu. Cucaah minung cu philh kan hmang caah a thar in reminder theih ṭhannak caah kan ca i a thihtu cu hodah a si, kan ca i nunnak pektu cu hodah a si timi kan philh cangmi kha a thar in hngalh ṭhannak ding ca tu i amah philh lonak ca i kan tuahmi kha a si. Sihmanhsehlaw cu Bawipa zanriah thla fatin maw silole thlani dan ah maw kan hmang lengmang min hin kan thlarau ṭhawnnak taktak kha a kan pek lo. Kan thlarau ṭhawnnak taktak a kan pekmi cu kha kan ei lengmang kan din lengmang mi kha si loin amah Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih lawnglawng nih na thlarau ṭhawnnak taktak an pek khawh. Na eimi rawl le na eimi ti na dinmi ti nih hin na thlarau thazaang an pe kho lo. Thlan cam tikah hin ka theihthiam nain khi a hmaan lonak te ka van langhter bia a si maw? Bawipa rawl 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 ei lai thlacam si. Bawipa hi ti le rawl nih a ti kan ei dingmi nih kan thlarau tiang in ṭhawnnak damnak kan pe ko sawh tiah na rak hmang bal a si ahcun tunu cu va hmang duh ti hlah. Na taksa rawl nih hin na thlarau ṭhawnnak an pe bal lai lo. Na taksa rawl nih cun na taksa thazaang le na taksa damnak ca lawng ah khan chuahpi cu. Cuticun taksa kan damnak thawngin Pathian lei ah kan karhlan khawh lai i Pathian duhning tein kan thlarau thazaang a kan pektu taktak tu cu kan eimi buh le sa nih a si lo, amah Jesuh Khrih thawngin a si tiah na von fiang ko lai ka chim duhnak. Cucaah nu le pa le nau Jesuh hi kan nunnak changreu a si caah amah lawnglawng nih hin kan thlarau a kan khim thlarau lei a kan khimter khawh. Amah lawnglawng nih hin thlarau lei ah hin kan rawl ṭam kan tihalnak kan di a kan riamter khawh. Salm chung kan zoh tikah hmun hnih ah fiang te kan hmuhmi cu Bawipa ka nunnak ning kan ngai, ka thlarau nih ti hal bantukin kan hal, vawlei ro nin ti a herh bantukin ka nun a rocar tuk i a ngai bakin kan ngai a ti. Salm 42 ah sazuk nih rial tidai a hal bantukin ka nunnak nin Bawipa nangmah kan ngai i kan hal ko. Hmunkhat ah chim ṭhanmi cu zeitik ah dah a biakinn thiang ah ka phan ṭhan lai? Tuhlan i diriam tein Bawipa ka thangṭhat bantukin Bawipa ka thangṭhat khawh ṭhan lai i Bawipa he hawikomnak ka nei ṭhan khawh lai. Zeitik ah dah cu thluachuahnak cu ka co ṭhan khawh lai tiah Salm caṭialtu nih a nunnak chungin Bawipa a ṭam halnak cun kannih zong kan thlarau nih Bawipa a hlam, Pathian a hlam. Na thlarau diriamnak, lungtlinhnak taktak an pektu hi Jesuh lawnglawng a si. Tangka zeitluk in na nei zongah atu ah minung tampi nih tangka kan nei ahcun kan i lawm lai an ti, tangka an kawl. Ka min a thang ahcun kai lawm lai ti minthannak an kawl. Rumnak an kawl, nuamhnak an kawl, an duhmi paoh kha an kawl i an tuah. Cun an i zuam bantuk tein an duhmi an hmuh nain an co zongah rumnak duhmi nih rumnak an hmuh, nuamhnak duhmi nih nuamhnak an hmuh. Chawva lei le minthannak a kawlmi nih an minthang pah ve hoi te ko seh nain an diriam taktak lo. Zei si maw bau bantuk um peng ko. Cucu na nunnak nih hin na ton cang ko lai ka zumh. Laitlang sin na ngakchia ihsin na lungfim kai nihin ni tiang na duhmi paoh kha na rak tuah lengmang ko i nangmah tawk tein na duhmi khi na hmuh pah lengmang ko cu. Malaysia kal ka duh nan rak ti Malay nan phan, Malaysia ramthumnak kal kan duh nan ti, ramthumnak kal khawh ding in UN hna khin pehtlaihnak in nan rak zuam i atu ah Australia nan phan, Australia nan phan ka rian ngei sehlaw tiah kan rian nan kawl, rian nan von hmu i inn te cawk khawh sehlaw tiah inn nan ti, motor nan ti, na duhmi tete pawl kha na rak kawl lengmang, nai zuam i na hmuh pah lengmang nain cu in na rak hmuh ciami vialte nih lunglawmhnak tling an pe maw tu hi von ruat ṭhan hmanh u. Na rak kawl lengmang mi le na duh pahmi tete pawl na comi tampi um cang nain kha pawl nih hin hnangamnak lawmhnak taktak an pe lo timi hi a liam ciami na past, a liam ciami kong vialte ruah ṭhan in nangmah hi tete na si ko. Kala kha hi hi zat tein cu zat te si sehlaw bank i khawn ciami thong khat in thong hnih, thong hnih in thong nga tel, thong nga in thong hra tel khon khawh sehlaw ka ihkhun le ka ṭhutdan, ka capuai le ka TV pawl hi aman a dinmi si, aman fak deuhmi, ṭha deuhmi te sehlaw tiah nan kawl i nan cawk nain na duhmi na ngeih nain an lawmhter kho taktak hlei lo. Zei si maw a bau bantuk in um ṭhiamṭhiam. Nifatin te kan tho, kan cawlcang, kan kal hlan, kan duhmi kan tuah lengmang nain lungtlinnak taktak, satisfy timi diriamnak a kan pe kho lo. Zeicaah? Na chunglei nih a herh i na chunglei thlarau nih a ṭam halmi diriamnak an pe khotu, an lawmhter khotu cu Jesuh lawnglawng a si. Bawipa nih minung a kan serka ihsin a rak timhmi a si caah na chunglei nih a hlammi kha tangka zong nih a lawmter kho lo, minthannak zong nih a lawmter kho lo, vawlei rumnak le taksa nuamnak zong nih na chunglei thlarau kha lawmhnak tling a pe kho lo. A pe khotu cu Jesuh lawnglawng a si. Hallelujah! Ka zong i Jesuh nih chimmi ti hal ti kan dinmi ti kong a chimmi si lo. Rawlṭam ti lo timi ah kan eimi buh kong kha a chimmi si lo. Chunglei thlarau ṭam halnak a tlinternak kong a chimmi a si. Cucaah Bawipa he a tlawnlen ṭi i Jesuh thawng in chunglei thlarau a khimmi hna cu lawmhnak tling daihnak an co tak ko. Salm caṭialtu pa nih Bawipa kan ngai tuk a ti i cucaah ti a ṭam halmi thlarau kha Bawipa nih a khimter i zan khuadei nangmah thangṭhatnak hla ka sak lai ti. Zei he dah ka lawhter ti ahcun ti Salm caṭialtu pa ṭial ning tein Salm number 63 ah a si. Tukang thau ei i pawkhim i diriam bantukin ka lung a tling a ti. Rawlṭam lio ah mah uarmi hmeh te von ei i ka thot nawn te kheng hnih hrawng von ei khim ah hin cun maw Pawte khim hna te ngam timi kha bantuk nak hman zong in Pathian thlarau he na thlarau hawikomhnak a nei i na thlarau ṭam halnak Bawipa nin diriamhnak an pek ahcun khai na paw khim i nai nuamhnak hman in tah awk ṭhat lomi lawmhnak chunglei ah a ra. Mirang pawl zong nih kan pe kho lo. Dollar zong nih kan pe kho lo. Sui le ngun zong nih cu kan thlarau baunak kan pe kho lo. Jesuh lawnglawng hi a si. Kan pong ṭhumi cio von chim hna usih law Jesuh lawnglawng nih lawmhnak tling an pe khawh lai von ti ta. Jesuh lawnglawng nih lawmhnak tling an pe khawh lai. Hallelujah. Cucaah kan herhmi cu hodah a si? Jesuh. Jesuh nih kei cu nunnak changreu ka si ti. Pahnihnak ah John 8:12 ah Jesuh nih annih cu a thawh ṭhan hna i kei cu vawlei ceunak ka si. Keimah a ka zummi paoh cu nunnak ceunak kha an ngeih lai i mui lakah an vai lai lo tiah a ti. Keimah a ka zummi paoh cu ceunak an nei lai i mui lakah an vai lai lo, mui lakpi ah an kal lai lo ti. Mah caah Jesuh nih kei cu ceunak a si a ti caah Jesuh Khrih he biatak tein hawikomhnak a neimi pawl an hrawkhrol ti lo. Jesuh Khrih he biatak tein a tlawnglen ṭi cangmi minung cu sual muinak chungah an i nuam kho ti lo. Hiti ka van chim lai. Laimi nih kan palhnak zawn te pakhat piangthar le cangka in thlarau in khah colh lai timi hi a si lo. Sualnak chungah kan sual khawh rih ka ti duhnak hrinṭhan hnu zong kan sual khawh rih. Hrinṭhan hnu ah hin thlarau in khat in zahan kan cawnpiakmi thlarau khah nunzia vialte kha a lang rih lai lo. Cucaah minung pakhat hi piangthar le cangka tein vancungmi bantuk in Jesuh Khrih bantuk in a tlin dih lai tiah va i ruahchan hlah. Cun nan fale pawl zong kha Bawipa dawtnak an theih ka an kal hlan ka ah hin puitling patling nutling thlarau khah nun bantuk i vai ruahchan tuk hlah law na duh ning te an um lo tikah hin mawhchiat le soisel phun in maw zia Bawipa dawtnak ka theih cang na ti ṭung i hitin um ti bantuk zong in va ti hlah. Na fa cu chim hlah, nangmah man khan na tlin kho rih lo hi. Salamo nu le pa tampi kanmah man kan hngalh ciami Pathian bia kan hngalh cia ning te tluk hman khan kan nun ah a tling rih lo ahcun mizan ti ni te lawng i Bawipa dawtnak theihmi na fale na minung hna le bang i cu an hla tuk rih lai cu. Zeikhum van si pek ah khamnak kan co hnu i Khrih he hawikomnak kan nei i Jesuh Khrih he tlawnglen ṭi in nikhat hnu nikhat, thlakhat hnu thlakhat, kumkhat hnu kumkhat a kalmi cu sualnak ah an i ciah peng ti lo. Sual muihnak chungah an um peng ti lo. Bawipa Jesuh Khrih thawngin ceunak chungah an kal cang. A lei in tuzan in nangmah bantuk tah Bawipa he a kalṭimi pawl cu a thli thup tein mi nih an kan theih sual lai ti bantuk in a thli tein sual muihnak chungah khin an um lem ti lo. Cucu a hau thawng in ti ahcun Jesuh thawng in a si. A nunnak ah Khrih sunparnak ceunak kha a rung lang. Cucaah hin crusade ka tuahnak ah siseh, macun a hau nun cio paoh khi Bawipa he nan i naih deuhdeuh ah na nun ah hin Pathian sunparnak a rak lang deuhdeuh lai i na mui khi khi ceunak bi vung ti a chuah bantuk kha ka chim duhmi si lo nain a phundang deuh ko. A tak te si cucu. Kan muipi cu ai thleng lo nain duhnung um te a rak tleu deuh kan ti lai maw, phundang in khan mi mit ah khin a rak i dawh khun in a lang cang. A nak mi te a si zongah maw a vun kha ka ti bia. A ngo lo zongah Bawipa he a kal ṭimi cu duhnung an um. Ai dawh in kan hmuh. Mah caah Pathian rianṭuantu pawl hi thawngṭha an chim i pulpit cung an vun dir ah hin minta min nak hin an dawh deuh cu. Ya, takte si khakha anmah muisam ruangah a rak si lo. Chunglei i Bawipa sunparnak an nun ah a rak lang caah khan a si. Bible chung zongah hin Moses nih tlang cungah ni 40 chung Pathian he caan a va lah, caan va hmang i rawl ul in thlacam in cun nawlbia pahra lungtla kha a rak ken i a rak ṭum tikah amah nih aa theih lo. Pathian he naihniam tak in a um caah a hmai ah ceunak a tak bakin kha a rak lang i mipi nih an zoh kho lo. Nika hi kan zoh kho lo, a ceu kan kah bantukin Moses hmai kha a ceu tuk tikah an zoh khawh lo i cu tikah Moses nih mipi sinah bia a chim tikah a hmai ah puan kha ai khuh. Puan khuh in bia chim hau. Cu tluk in Pathian sunparnak kha Pathian ceunak kha Moses hmai ah a rung lang. Hihi tuanbia bantuk men ah khan theory history bantuk men ah a si lo, a tak in a cang khawhmi, a cangmi pawl kha Bawipa nih a langhtermi cu a si. Pathian he na tlawnlen ṭi, Bawipa he nan i naih deuhdeuh ahcun zan khat ca men ka chimmi si lo, zarh khat ca ka chimmi si lo maw, thla khat ca men si lo, kum khat hnu kum khat Pathian he nan i naih deuhdeuh ahhin na nun ah Bawipa ceunak a lang hrimhrim te lai. Cucu nangmah na thazaang a si lo, nai zuamnak a si lo, amah Pathian ṭhawnnak rianṭuannak a si lai. Kan pong ṭhumi thluachuah pe ta usih. Na nun ah Bawipa ceunak lang hram ko seh, van ti ta. Na nun ah Bawipa ceunak lang hram ko seh. Pahnihnak Jesuh nih amah cu kei cu hau ka si ti. Pahnihnak Jesuh cu vawlei ceunak ka si a ti. Pathumnak kan kal lai. John ngan pahra relnak 10 le 11nak ah mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng ah an ra. Kei cu nunnak kha an ngei i duhdim tein an ngeih nakhnga caah ka ra. Tuukhal ṭha cu keimah hi ka si. Tuukhal ṭha cu a tuu hna caah a lu hloh kha a siang a ti. Tuukhal ṭha cu aho ka si a ti? Keimah hi ka si a ti. Cucaah number pathumnak Jesuh cu tuukhal ṭha a si. Hallelujah! Mah caah Jesuh cu tuukhal ṭha a si caah Jesuh nih a kan hruai ahcun a pingpang ah a kan hruai bal lai lo. Jesuh nih zudawr ah kan hruai bal lai lo. Jesuh nih night club ah kan hruai bal lai lo, right? Jesuh nih hin hakau riangmang i tangka lei lawng ah kan hruai bal lai lo. Jesuh nih mi he i sik ding ah kan hruai bal lai lo. Jesuh nih mi kong ceih ding ah kan hruai bal lai lo. Mah ca hi an hruaitu hi Jesuh Khrih a si taktak ahcun na nunzia a lang ko. Zeiruangah dah minung hna hi Pathian fa ka si an ti ṭung nain a nun ah zohchunh awk tlak in a um lonak a ruang cu Jesuh hruainak hnu ah a zulh lo. A lungduhnak hnu a zulh. Vawlei hnu a zulh. Satan hlennak hnu ah a zulh. Mah caah Jesuh nih a hruai khawhmi le Jesuh Khrih hnu a zulh taktakmi lawnglawng nih zahan i kan cawnpiakmi nunzia pawl kha an nun ah a tak in an co te lai. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nulepa u le nau mah ca Khrih hnu zulh dingah a biapi tuk. Hitin ka van langhter lai. Mi kip hi nifatin te kan zulhmi hi ai dang dih. Cheukhat nuamnak hnu an zulh, cheukhat cu rumnak hnu an zulh, cheukhat cu minthannak hnu an zulh, cheukhat cu social media hnu an zulh, right? Phone hnu ah an zulh. Hi minung serchommi le minung programs ko cu. Cheukhat cu political timi nan ngei hnu ah an zulh. A phunphun ta pakhat le pakhat kan zulhmi ai dang. Cheukhat cu phung le lam hnu ah an zulh. Phung le lam ka van ti duhnak cu Khrihfabu ca van chim ko usih law Khrihfabu ah ai pe ko nain Khrih nu tu si loin Khrihfabu minung serchommi phung le lam ṭanh riangmang in Khrihfabu ah zuam khawh a si. Khrihfabu ah i pe khawh a si. Piangthar bak lo zong in Khrihfabu ah i pe khawh a si. Piangthar bak lo zong in Khrihfabu pa ṭuan khawh a si. Piangthar bak lo zong in pastor hna ṭuan khawh a si. Piangthar bak lo in Khrihfabu phunglam vialte kha ṭanh khawh a si. Khrihfabu ca i nun le Bawipa ca i nun hi ai dang bak ko. Bawipa ca i ṭuan le bu ca men ah ṭuan zong hi aa dang tuk. Mah ca Bawipa nih hin miser chommi le minung lungduhnak, chawva nuamnak, social media ti bantuk men a hnu zulh dingah a kan fial lo. Mi kip kha ka zulhtu ah va ser hna a ti. Amah Jesuh hnu zulhtu si dingah Bawipa nih a kan sermi si, a kan auhmi si, a kan kawhmi si, a kan thimmi si. Hallelujah! Mah ca Khrih hnu zulh dingah i tim hna usih. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Zei bantuk hnu na rak zulh zongah tuzan ihsin thawk in na lungthin ah biachahnak decision timi timhlamnak ngei usih. Atu in thawk in ka nunnak hi Khrih hnu lawng ka zulh lai tiah na lungthin nih nai tinh taktak ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh te lai. Nangmah nih zulh nai timh lo ahcun Bawipa nih hramhram in na ban in an dawh kho lai lo. Minung tampi nih hin tunai kan relmi ah duhdim nun tiah khan kan relmi maw, kei cu nunnak kha an nei i duhdim tein an ngeih nak hnga abundant life cu i duhdim nun ngeih khawhnak ding caah a cawnpiaktu pawl ka hmuh bal ko. Nan kan chimh lai. Khrih hnung zulh loin duhdim nun an ngeih kho bal lai lo. Khrih hnu na zulh hnu lawnglawng ah Khrih nin bia an kammi a thluachuahnak vialte na co te lai. Kan duh ning paoh i kan um ah Bawipa biakamnak kan nun ah a tling lai tiah na zumh zongah na ruahchan zongah a ngah hlei lo. Zeitluk Jesuh min in amen ka zum ko na ti len zongah Khrih hnu a zulhmi na si lo ahcun Bawipa nin bia a kan kamhmi thluachuah pawl kan co lai lo. Cucaah Khrih hnu zulh dingah a thar in lungthin ah biachahnak ngeih cio hna u sih. Kan pawng ṭhumi kha a von forh ta usih. Nang cu kan theih lo, kei cu Khrih hnu lawng ka zulh cang lai tiah van ti ta. Nang cu kan theih lo, kei cu Khrih hnu lawng kan zulh lai. Hallelujah. ACC Khrihfabu ahau nu dah nan zulh lai? Ahau nu dah nan zulh lai? Chawva nu maw Khrih nu? Nuamnak nu maw Khrih nu? Khrih nu a zulmi vialte, zulh ai timmi vialte Bawipa biakam ningin duhdim nun a liam in liam in thluachuahnak na cungah Bawipa nih in pek ko seh. Jesuh nih kei cu tuukhal ṭha ka si a ti. Amah Khrih hnu a zulh lawnglawng ah a liam in a liammi a thluachuahnak na nun ah co te lai. Pathumnak, cun palinak, Johan leikhat relnak 26 20 le sorry 25 26 ah Jesuh nih Martha cu keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a ti. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thih sehlaw a nung lai. Cun aho hmanh a nung i keimah kha a ka zumhmi cu an thi bal lai lo. Hihi na zumh maw? Tiah a ti. Ahohmanh a ti. A nung i keimah kha a ka zumhmi cu a sullam cu a nun lio ah taksa nunnak vawlei cungah a thih hlan ah hi vawlei cung i a nun lio ah keimah a ka zumh ahcun a taksa thi ko hmanh sehlaw a thi thai lai lo, a nung ṭhan lai, a thawh ṭhan lai, zungzal nunnak a nei lai ti. Zeicaah keimah hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si a ti. Hi nih a langmi cu Jesuh Khrih a zumh taktakmi, a cohlan taktakmi le Khrih hnu a zulh taktakmi cu an caah zungzal nunnak a takin vawlei cung an nun lio hrimhrim ah ka nei cang timi hngalh khawhnak aamah khan a si. Laitlang ka va tlung lio ah Pathian rianṭuantu tete pawl he ka tong i khua pakhat ah bia a kan elter. Anih kha upa nga i an khua cun pa bik bantuk ah thlarau lei zongah khin an rak bochan ngaimi pastor pakhat a si. Cawning a zanlei ah an Khrihfabu chungin Bible sianginn a lim i degree a lak caah lawmhnak thlacamnak tuahnak ah cuticun bukip i pastor le Khrihfa upa pawl an ra. Ma cun keimah cawnpiaknak van tuah lio khua dangdang te i a rak kan zulhmi tete a kan thlahmi te pastor te pawl le upa pawl zong pali nga an um. Cuka cun rawl kan ei ṭi hna i kan dihlak ah minung 20 hrawnghrang kan si lai. Upa lawng te Pathian rianṭuantu lawng te kan si. Pakhat pa nih ai thawh le pastor pa pakhat nih cu i an khua i pa bik ah thlarau lei zong ah hin bochan i Pathian rianṭuannak zong sau ngai cangmi thlarau lei pa bik bantuk an chiahmi he khan bia a kan elter. Hi kan naupa pa te a cawnpiaknak hi nili chung na ngai cang kaw. Cucaah hin vaya na kan ti lengmang bantuk tein minung hi thih hlan ah vancung ah Pathian sinah ka phan lai, phan lai lo timi thih hlan hrimhrim in hngalh cia khawh a si maw si lo timi kha el tuah u law debate kan ti lai cu, tuah tuah u ti. A ruang cu kei ka cawnpiakmi ah cun kan thih hlan hrimhrim ah zungzal nunnak kan neihnak kha ka cawnpiak cu. Zungzal nunnak kan nei cang, kan thi ahcun Pa sinah kan phannak, kan i fiannak, kanmah te hngalh khawhnak kong ka chimh caah anih kha khatalei ah keimah he kalh in minung cu thih hlan ah van kai bak lai tiah chimh cianak nawl kan nei lo ti lei ṭanh in khan a rak zumhnak a rak si. Bia kan el. Cuticun rawl ei kha A tuan pah dih caan minung hngak pah ah khin minute 30 hrawng an i el men lai. Amah zong a chim ve, kei zong ka chim ve, ṭhut bu te biaruah ṭi kha si kaw. Cuticun amah nakin cun biachim ka thiam deuh ti khawh a si. A lam kip in el khawh lo ding in bia phih khan bak in bia ka chim. Le cuticun kan nih evangelist pawl hi kan duhmi le kan pemh ciami kong kan el taktak ahcun na kan tei ve bal lai lo. Kan hngalh lomi kong tu cu le phun dang maw? Kan theihnak makha kong ah cu a ngah lo. Cuticun a ka el kho bak ti lo mah kong ah. A ka el kho ti lo. Aw ka fa ti amah nakin cun kum hnah cheu hrawng ka ngakchia caah na chimmi cu a hmaan tuk ko nain a ti ṭhiamṭhiam. Kan pu Johnson nih a ti. Nikum zong ah tlawmpal ka chimh bal hi kong te. Kan pu Johnson nih a kan cawnpiakmi cu ti minung hi kan thih tikah bia kan ceihtu dingmi cu Pathian lawnglawng a si. Nang hell kal, nang van kal timi biaceihtu cu Pathian lawnglawng nih nawl a nei. Cucaah kan thih hlan ah mah tein kei cu ka thi bak ah vancung ah ka phan lai tiah he ka tla la lo tiin a chimh ngamtu cu ti Pathian nakin a ti a lungtho tuk le a von dir ta a lungkuang tlup a von choi le Pathian nakin kar hlei hlan a si hei ti ta action he Pathian nakin kar hlei hlan a si caah ka thi hlan ah van ka phan bak lai tiah chimh cia khawhnak nawl minung fa nih kan nei lo tiin a kan cawnpiak tiin a zei ka chim paoh te ah kan pu Johnson nih kan pu Johnson nih tiah a ti lengmang a ze Bible nih zeitin a chim ti nakin Mirang pa nih chimmi bia hi pa a rak i lak deuh hi ta tiin ka van i fiang. Cuticun a tei le sung kha um lem loin kan caan kha tling ko kan dihter. Hmai kum ah an sinah ka va kal ṭhan ka cawnpiak ṭhan. Anmah bu ṭhiam ṭhiam ka cawnpiak i a nga i zarhpi ni ah zarhkhat chung cawnpiak na van dih hnu ah zarhpi chung ah pulpit cungah amah nawl te bakin thawngthanh lio caan ah a rak kai i ani kha upa ngai cang i pisin zong an pek cangmi kha a sinah a thluak kha tlau rih lo. Thianghrawk te bak a rak kai i mic kha a lak le keimah tein tati khan ning i caan ka lak lai. Phundang ka ruah piak hlah u tiah khan a van ti i hika hmun te ka pulpit te hi kum cu zat chung thong na chimnak rak hmannak te si ca a ruah kan thiam u van ti a tati khan mi cu hitin si. Nikum ah hi kan sayapa a rat lio ah minung hi thi hlan ah van kai khawhnak nawl van kai bak lai tiah chim cia khawhnak nawl ka nei lo tiah fakpi in kan rak i el. Nain tukum a cawnpiakmi ka von ngai ka von ngai atu i kan ṭial piakmi te hi si. Amah Jesuh Khrih a zumhmi hna cu Thazaan ah kaupi in zeidah kan zumh lai timi pawl zong kha kan, kan, kan cawnṭi ṭhan dih lai. Amah Jesuh Khrih a zumhmi hna cu thih ko hmanh sehlaw, thih hmanh sehlaw zeiti? A nung lai. Thih hmanh sehlaw a nung lai a ti. Cucaah a nung bu tein ahohmanh a nungmi keimah kha a ka zumhmi cu an thi bal lai lo. Hihi na zumh maw ti. Cucu Jesuh bia a si cu. A ka zumhmi cu an thi zongah an tho ṭhan lai tiah. Cu nih a langmi cu Jesuh Khrih a zumh taktakmi cu kan taksa in thi ko hmanh sehlaw kan thlarau cu Bawipa thawngin zungzal nunnak kan hmuh cang caah Bawipa sinah kan phan lai. Hallelujah! Mah caah a ti a chimmi cu kei zong ka tar tuk cang ani nikhat ah ka thi te ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih ka caah a thi i ka sualnak ruangah ka aiawh in chiatser a in ruangah cu ka ca i a ka khamtu nunnak pek in a ka tlanhtu ka Bawi Jesuh Khrih ka zumh caah ka thih zongah Bawipa sin ka phan ko lai tiah zapi hmaiah Pathian hmaiah tati ka khan. Zungzal nunnak ka nei cang Khrih thawngin tiah tati a von khan i khamhnak a von pemh ka ti lai cu. A hnu lei tiah pulpit hmai ah lai lei cu ṭhu si kaw ka ṭhu i ka mitthli tla ka celh lo. Ka lawmh tuk nak ah oh Bawipa kum 50 dengmang pastor rian rak ṭuan i hi tluk in a biapi mi hmanh a rak pem lo atu lawng ah maw a rak pem hi ta kai lawm tuk lawmnak mitthli tla kai nuam tuk nak ah hin midang an fiang le fiang lo ma cu ta nak hi ṭhangphaw um le um lo nak hi amah pakhat te khamhnak a comi hmanh khi tu a phu tuk cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah Jesuh nih kei cu sorry kei cu thawhṭhannak le nunnak ka si a ti. Amah a zumhmi paohpaoh Khrih hnu a zulhmi paohpaoh cu kan thi lai lo. Zungzal nunnak a ngei ciami kan si caah Bawipa sinah kan phan hrimhrim lai. Hallelujah! Hell ram in na ca a si ti lo. Van innka na ca Bawipa nih Khrih thawng in an on piak cang. Nunnak cauk chungah na min ṭial a si cang. Khrih Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak a ngei ciami kan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Kan pong ṭhumi ralṭha te vun chim usih. Nang cu kan thei lo, kei cu Bawipa sinah ka phan lai vun ti ta. Nang cu kan thei lo, kei cu Bawipa sinah kan phan lai. Hallelujah. Kan thi ah hin aho sinah kan phan lai? Chim cia khawh si maw si lo? Kan thih zongah taksa cu thi ko hmanh sehlaw thlarau cu nunnak kan hmu lai maw hmu lai lo? Jesuh a ra tikah kan tho ṭhan lai i a sunparnak zungzal in kan hrawm lai. Hallelujah! Aho thawngin? Jesuh thawngin. Cucaah Jesuh cu thawhṭhannak le nunnak a si. Panganak kan peh lai. Johan leili paruk ah Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak a si. Keimah sinin ti dah lo ahcun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo. Si ahcun Pa sin phan khawhnak lam pakhat lawng a um. Lam dang um maw? Um la. Aho lawng lawng dah a si? Jesuh lawnglawng khi Pathian sin phannak lam pakhat lawnglawng hi a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Jesuh sin dah ti lo ahcun, Jesuh thawngin si lo ahcun ahohmanh Pa sin an phan lai lo. Nan thei bal cang maw ka hngalh lo. Vei si. Pastor te caah har ngaimi thil tampi ummi lakah pakhat cu ruak vui tik caan ah khan si. Zei ruangah ti ahcun maw cu pa cu a piangthar bak lo tiah kan thei. Ti ko seh tahchunhnak maw biakinn zong phan bal lo din lengmang i sual tukmi piangthar bak lomi pa van thi i member si ve ko vui lo ṭha ve ti lo. Cuticun ngaihchiatnak ton lio si ko an tu an fa an far an va kan ti lai cu cute a von thi tikah zapi hmai an ngaihchia lio pi ei nan fa cu hell ram ah tla von ti an thinhun chinchin lai cu. Cun kan fapa te cu pa sinah Pathian sinah a phan cang von ti ah le a piangthar bak lo dingmi hi hell tla bak dingmi khamco bak lomi kha Pathian sinah a phan tiin zapi hmai zoh dawhnak men von chim ding ah le li su hei lai cu har ngai ti. Mah ca a him bikmi ruakvui tik caan i a ṭha bikmi a palh bal lomi cu kan fapa te kan upa si pek ah maw kan pa hau va si pek ah a pa sinah a phan cang ai din cang van ti sel a ṭha bik. A pa sin kan ti ca a pa kha Satan si ah cu hell tla ko lai cu. A pa kha Pathian si ah cu van phan te ko lai cu. Van ah a phan i Pathian sin a chim hau lo. Khakha shi ni biachimh timi lawyer pawl biachimh si cu. Biafang pakhat sullam pahnih a kal. A pa sinah aa din cang tiah a hau ma kan ṭhi ti lo. Le takte si Pathian hi na pa Jesuh hin na bawi taktak a si i Khrih hnu na zulh ahcun yes Khrih thawngin pa sinah na phan hrimhrim ko lai. Lungtho thanuam tein kan pawngah ṭhumi von chim ṭhan cu kei cu pa Pathian sin a phan dingmi ka si von ti ta. Na chim ngam taktak maw? Na thi tikah aho sin na phan lai? Aho thawngin? Aho ruangah? Jesuh ruangah Jesuh thawngin Pa sin i kal dingmi si. Jesuh lawnglawng kha Pa sin phanmi lam. Cucaah Jesuh nih a chimmi cu kei cu zeiti lam le biatak le nunnak ka si a ti. Paruknak Jesuh a sining. Johan lei nga panga ah mitsur ruang cu keimah hi ka si. A nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i keimah kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu an si. Zeicahtiah van ka zulhpiak ta zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Alawm Jesuh nih chim keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Biafang dang sullam dang ka chim ahcun Jesuh tel loin pastor tuah khawh si ko ee. Jesuh tel loin Khrihfa upa hna Khrihfabu dirh khawh si ministry tuan Jesuh tel loin kan tuah khawhmi thil paoh um nain hlawhtlinnak taktak cu Jesuh thawng lawnglawng in kan hmuh lai. Jesuh tel loin kan kal hlan a si ahcun a rau deuhdeuh ahcun rawkralnak le sungzatlaknak a si lai. Jesuh he kan kalṭi a si ahcun a rau deuhdeuh lai. Bawipa nih a kan cawisan chinchin te lai i amah a kan tinhpiakmi goal tung kan phan lai. Chungkhar vanram, chungkhar nuam kan hmuh kan co lai i Bawipa biakam ning tein a liam in a liammi duhdim nun thluachuahnak taktak kan co lai. Mah caah Jesuh nih chimmi cu mitsur ruang cu keimah hi ka si a ti. Paruknak, Jesuh cu mitsur ruang taktak a si. Hallelujah. Keimah nan i pehnak thawng lawnglawng in thei nan tlai lai ti. Zan zongah tlawmpal ka vun chimmi. Pumpak ca i theitlai, chungkhar ca i theitlai ṭha, Khrihfabu ca i theitlai ṭha. Cu theitlai ṭha tlai dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. A hmunmi thei ṭha tampi nan tlainak thawngin ka zulhtu nan sinak kha a lang lai ti. Theitlai seh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Nan theithiam ciami si. Atu ah von zoh law Khrihfabu zong kan dirhnak a sau. Aw pakhat pa Pathian rianṭuannak a sau ko seh. Nain a theitlai a um lo ahcun khakha zeitin kan ti lai, sullam neih loin caan a sawksam bantuk men ah khin a si. Zeidah kan tuah timi nakin kan tuahmi ah theitlai a um maw um lo timi kha a biapi deuhmi a si. Crusade kan tuah nun ai thlen maw, thazaang an i lak maw timi hi a biapi tuk. Cu ve bantukin mission kan ṭuan, thlarau tlau kan tlaih maw? Kan fale Bawipa dawtnak an theih maw? Chungkhar ah nikhat hnu nikhat rian kan ṭuan, tangka nan hmuh, bill nan pek, nan fale nan cawm hna, a ṭha tuk nain nan chungkhar chungkhar nuam ah a cang maw? Chungkhar vanram a si ma? Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam a ngaihthiammi nih lawmhnak an hmuh, nun rawkmi hna nih an nun thleng, khamnak hmu rih lomi nan khomnak an rak co. Thlarau lei ah kham co lawng kha si loin puitlin nun lei panh in a ṭhang chinchin in thlarau lei ah kan ṭhangcho maw timi khi theitlai si cu. Khrihfabu zongah theitlai um dingah Bawipa nih a duh. Innchungkhar zongah theitlai ṭha tlai dingah an Bawipa nih a duh. Na nunnak hrimhrim ah hin tlai seh ti an duh piak. Kan in ṭhipheih cu a si lo nain Pathian bia a si caah ka von langhter lai. Johan 15 tunai kan relpimi hi ka ṭial ka ṭial lo caah Johan 15 hi von kau law cu thei a tlainak kong he pehtlai in Jesuh nih hitihin a chim. Johan 15 relnak pakhatnak le pahnihnak si lai. Ka van hngak ta lai 5 second hrawng kha van kau ta lai. Johan thawngṭha a ngan 15 relnak pakhatnak pahnihnak. Johan a ngan 15 relnak pakhatnak le pahnihnak nan hmuh ma? Alright, rel ti usih. Mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka pa a si. Thei a tlai lomi ka ne vialte kha a tan dih hna i thei a tlaimi nge vialte kha a tlaih chinchin nakhnga a thianh hna. Okay. Keimah hi mitsur ruang taktak cu ka si a ti. Cucaah keimah ah i pe u a ti. I pe u. Cun relnak pahnihnak i thei a tlai lomi ka ne a ti. Ka nge ti maw ka ne? Ha? Nge? Thank you. Thei tlai lomi ka nge vialte a ti. Ka nge a ti ca khamnak co ciami maw si co rih lomi? Hello, Thangpin. Thei tlai lomi ka nge a ti caah khamh a co cangmi maw co rih lomi? Co cangmi ka nge a ti caah khan a co cang cu. Nain khamh a co cang nain zei a tlai lo? Thei a tlai lo caah hitin chim. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha ka pa nih a tan dih hna ti. Zei tuah? A tan dih i a tan hna i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna ti. Zeitindah a tan lai, a thianh lai timi cu keimah Pathian ka si lo caah chim awk ṭha lo. Nain Bawipa nih cu nu cu pa cu a tan a ti caah a thianh ti caah an thah lai ka ti duhnak si lo. Nain Bawipa nih umpi ti lai lo. A ṭuanmi ah hlawhtling ti lai lo. Mi neknak ka chim duhnak si lo nain kanmah Laimi chungah tu hlan ah Pathian in hmang ngai ṭung i atu hnu ah khoika ah um hmanh theih ti lomi Pathian rianṭuan pawl an um. Aho si maw? An min maw? Va rual sual lai ci tahchunhnak ka van ti bia si. An dam rih ko, an nung rih ko nain khoika ram um ti man kan thei ti lo. Zia liam ciami kum hra kum 15 lio ah cu a rak mak tukmi a si nain atu khoika me um cang. Right? Cu nih a langmi cu Bawipa nih hmang ti lo tinak a si. Zeiruangah Bawipa duhning te thei a tlaiter lo tinak a si. Mah caah nang zong Bawipa duhning in thei na tlai lo ahcun na pawng ṭhumi kha ralring von pe an tan ve te lai van ti. Cucaah Pathian in tanmi Pathian in thianmi maw si na duh deuh aw si lo le thei a tlaimi tu cu zeidah tuah an tlai chin chin nak hnga thluachuah pek maw pek lo mah ruangah thei na tlai ahcun pakhat te na tlai hmanh ah Bawipa ai lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Pakhat na tlai si le pahnih tlai ding in thluachuah an pek te lai. Pahnih na tlai ahcun pali tlai ding thluachuah an pek te lai. Hallelujah! Mah ca thei tlai chin ding tu ah i zuam hna usih. Hallelujah! Bawipa nih tuah piak tim ko. Hmunkhat ah a cawnpiakmi hi kong ṭhiamṭhiam he ai tlaimi theitlai kong he tahchunhnak pek in a cawnpiak. Luke a ngan 13 relnak paruk in pakua kar ah khan si. Luke thawngṭha a ngan 13 relnak paruk in pakua ah. Dum ngeitu pa pakhat nih a ti. A dum chung i a cingmi theipi kung kha a va zoh lengmang a ti. Kum khat a zoh thei tlai lo, kum hnih a zoh thei tlai lo, kum thum a zoh i thei a tlai lo caah dum a cawngtu pa cu a chimh. Zeiruangah dah hi thingkung nih hin vawlei dah hi a ei lengmang lai hau ko tiah a ti. Sihmanhsehlaw ti dum a cawngtu pa nih dum ngeitu pa a chimh cu a pawngkam ah a vel chungin nawn ka toih lai ti ka toih lai nawn ka pek lai i hmai kum ah a tlai si le good nain ti ka toih hnu i nawn ka pek hnu zongah a tlai hlei lo si ahcun hau te ko tiah a chim. Cucaah apple kan cing timi cu apple thei pei kan duh cu, right? Orange kan cing, orange kan duh ca si. Nu le na nan dum tiah hmakphek nan cin, nan inn hnung le tiah hmakphek pei nan duh ca nan cin ko cu. A kungpi cu chuak riangmang in a hmakphek pakhat ma um lo ahcun nai lawm bak la lo timi a fiang ko. Cucaah khamh na co ah hin zungzal nunnak na nei caah i lawmh tuk ding a si ko nain a za rih lo. Khamh co hnu ah theitlai a herh rih. Hallelujah! Khamh co hnu ah Bawipa duhmi thlarau lei theitlai ṭha ngeih dingah Bawipa nih a kan duhsak piak. A min thangṭhat um ko seh. Kan pawng ṭhumi von chim, khamh na co lawng a za rih lo, thei na tlai hau von ti ta. Khamh na co lawng a za rih lo, thei na tlai a hau. Na nunnak ah theitlai a hau maw? Na innchungkhar ah theitlai ṭha um a herh maw? ACC nih thlarau theitlai a hau maw? A hau. Atu hi Bawipa nih nawn an pek lio si. Atu hi Bawipa nih ti toih lio si. Covid hnu kan ti lai ma? Or maybe Covid hlan tiang. Australia i ka miphun hawi hna thlarau lei ah nan zor bak ko. Nanmah te nan theih ko lai keimah nak in. 2016, 17, 18, 19 hrawng mu. Nan zor bak. Crusade nan tuah. Crusade ra pawl kha ka mawhchiat mi si lo in anmah zong anmah le an hngalh tawk te an cawnpiak ko lai. Nain nan theih ciami lawng te kha khamnak khamnak lawng te kha a thar nan theih chap lo ca zong si kho men, maybe maw, a zei khum va si pek ah a ruang phunphun ca khin na nun von zoh ah hin kum khat nu kum khat Covid na von si chap rih, theitlai lo in nun rocar bantuk ah khin a rak umnak a sau ngai cang. Nain Bawipa nih a mi fale hi cu bantuk si ding ah kan sian lo. Tharchuah kan ti lai cu Bawipa nih thluachuah kan pek. 2022 hnu ah khin biatak tein nan rak cawlcang cio i atu hi Bawipa nih titoih tunai ka rel bantuk tein mu titoih nawn pek cuahmah lio bantuk hi a si. Thanchonak le hi khi patling le goaltung cu kan phan cio rih lo e, a hau cio paoh nain cu goaltung lei phannak goaltung lei hoih in step by step te kan kal cuahmah cang hi. Ṭhatnak lei kan panh chinchin cang. Bawipa nih ti an toih cuahmah lio, Bawipa nih nawn an pek cuahmah lio ah hin na thlarau ca i thazaang kha i lak law Bawipa duh ning in theitlai ding tiang ah kal hlan hna usih. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Mah caah Nan Khrihfabu ca zongah ACC ca zongah ruahchannak nganpi ka nei, ka zumh ko. Hi hnu kum nga chung hmanh ah tam tak nan Khrihfabu ah theitlai ṭha tete chuak te ko lai. Cu lakah zei huaha lomi zong an va um ve te ko lai. Hiti ruahnak kan cheu hna lai maw? Zei huaha lomi pawl ruangah hin na tha i chiatter hlah. Ai biatak lomi pawl ruangah hin na lung i dongter hlah. Anmah pawl zoh riangmang in nangmah tu zong kha i zor hlei hlah. A duh lomi cu kaltak cuahmah ko. A duhmi tu kha kan kal hlan chinchin awk si. Si lo maw? A duh lomi pawl, a huam lomi pawl, ai biatak lomi pawl kha zoh riangmang in zaangfahnak te hun lak ta ko zaangfah te na. Yeah. A liam ciami caan ruangah minung tampi nih nang zong nang zong tite na ka van pek lai ruahnak kan cheuh lai. Nikum maw kum hmasa maw tu hlan i nan Khrihfabu sining na innchungkhar sining na sining kha a liam ciami pi kha zoh riangmang in cuticun negative rum negative rumro in khuaruah in lungdong thachiat in um hlah. A dih cang ciami cu a dih cang ah chia ko seh. A liam ciami kum thum ah zeitluk in ACC a rak a rak a rak chia zong ah maw khakha nihin ACC si ti lo. Cucaah tu ah hmailei ṭhanchonak ca tu ah hmailei tu kha focus hna usih. Hallelujah! Thei a rak tlai lomi kum pawl kha ruah lengmang ti hlah. Hmai kum tu ah thei tlai ding tu ah khan i biatak hna usih. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah in biatak duh lomi, ai huaha lomi pawl ruangah na lung dong hlah, na tha chia hlah, na inn puan hlah, na thinhung hlah. Anmah pawl kha dawntu ah hmang hlah. Anmah um te um ve ko seh. Vawlei cungah a ṭhancho hnga lo dingmi phun an um rere. Ṭhancho aa tim lomi pawl an um ko. Thlen ai tim lomi pawl zong an um ko. Cun ai biatak duh lomi pawl zong an um hrimhrim. Khana pawl ruangah na caan, na thazaang, na chawva sawksamter duh hlah. Anmah an duh ning te rak um ko seh. Hiti ka van chim hmanh lai. Bible chungah cawnpiaktu ṭha, saya ṭha, hruaitu ṭha, pastor ṭha bik cu Jesuh a si. Tukhal ṭha a si ti. Nain a zultu pahlei nih lakah a tlaumi pakhat a um ṭhiamṭhiam ko kha. Si lo maw? Hi tluk in tukhal ṭha bikmi hruaitu ṭha bik a si nain a tlau a rak tlaumi pakhat a rak um ṭhiamṭhiam ko. Mah caah Khrihfabu zongah um te ko lai. Ministry zongah um te ko lai. Thancho a duh lomi pawl ah kha bantuk minung pawl zoh riangmang tha chia duh hlah. Anmah pawl ruangah nangmah tu kha tluknak ah khan dontu ah khin phentu ah khin i hmangter hlah. Na tuah khawhmi pawl na tuah lai. Nain an duh lo si ahcun na kaltak a hau te ko lai. Cucaah ṭhancho a duh lomi cu lonhtak thluahmah ding si. Pathian hrimhrim zong nih a chim ko. Thei a tlai lomi cu tam dih ko lai ti. Thei tlai lomi cu a thian dih ko lai ti. Mah ruangah nuva hi cu i chim duh hlah. Nuva si lomi na hnu lei na hmai lei ah ṭhumi ṭhancho na duh lo ahcun kan in lonh tak ve te ko lai tiah von chimh ta ko. Ṭhancho na duh lo ahcun kan in lonh tak ve ko lai. Dak te si. Keimah dirhmun in Pathian rian ka ṭuanmi kum 12 chungah cawnpiaktu pastor evangelist ka thei hngalmi tete pawl tampi an um ve. Ṭuanṭi kan i tim, naihniam kan i tim, nain cheukhat cu no thlarau lei biatak i ṭhancho ding hrimhrim kha an tim tuk lem lo. An hngalh ciami an sining ah an i za. Ah, kha bantuk si cang ka hngalh ahcun kaa naih tuk ve lem ti lo. Anmah pawl ruangah kan chim lai, a ṭhancho duh lomi pawl in an i kawm tuk ahcun an in uk te lai i anmah bantuk tein nang zong a zor lei ah na ṭum te lai. Okay, ṭhanchonak ka von chim caah maw theitlai he pehtlai in minung hi phunli a um. Thlarau lei ṭhanchonak ah nun a ṭhangmi ah thei a tlaimi ah number one ṭhancho a rang tukmi phun an um. Theitlai a rang tuk ka ti lai cu pakhatnak. The best perfect ka si lo. keimah te kaa theih nain ṭhancho a rangmi pawl ah kaa tel ve tiah kaa hmuh keimah tein. A ruang cu 2012 ah ka piangtharmi ka si. 2012 ah Bawipa dawtnak ka theih, 2013 ah Pathian rianṭuan hram ka rak i thawk. Cuticun kum khan kum atu hi kum 12 chung lawng si rih. Mi kum 12 chung ah hin a rak rang tuk. Keimah hlan i kum hra 15 keimah hlan pi khamhnak co ciami, keimah hlan i Pathian nih a rak ṭuan ciami, keimah hlan i Pathian bia pemh ciami minung zeimalo zat ka lawmhtak diam cang. Ka ṭhancho a rang ti khawh a si. Pakhatnak ṭhancho a rangmi phun an um, theitlai a rangmi pawl. Pahnihnak cu duhsah tein a ṭhangmi pawl an um. Hawi bantukin vungvang tiah khin kum hnih thum chungah khin a ṭhang colhmi cu an si lo. Nain duhsah tein an kal an kal i an rak ṭhang cuahmah ve ko. Kha pawl hi vei le khat pi in kan nung thla le tu thla nun zia zo ah ai theih lem lo. Nain kum li ngai a nun zia le atu hi von zo ahcun a rak i dang deuh ko. Cu lakah nanmah zong tampi nan tel ko ti ai theih ko. Hika nan phan hnu ah hika na phan ka i a liam ciami kum sarih kum riah lio i na sining le atu na sining a rak i dang cang, a rak i thlengmi tampi um ko. Nanmah lak zongah khan maw duhsah tein a rak ṭhang cuahmah mi an um. Duhsah tein hawi bantuk pin voi le khat pin theitlai ṭha tampi a tlaimi cu an si lo nain pum khat te tein tlai. Tlawm te tein a tlaimi cu an um ve. A ṭha ṭhiamṭhiam. A tlai lo nakin cun maw a ṭhang lo nakin cun ma cu pahnih cu a ṭha. A pathumnak tu cu a ṭhang bak lomi pawl an si. Thei a tlai bak lomi pawl an ṭhan bak lo. Kham cu an co cang ko nain an nun a ṭhang bak lomi phun an um. Number pathumnak. Palinak hi zei si lai ti nan ruah? A ṭhang a rangmi, duhsah te a ṭhangmi, a ṭhang bak lomi. Sile a palinak te zeidah si hnga? Van guess tuah. A? Hitin eh, thang deuh in. Ṭhang duh lomi e. Khatu cu number pathumnak si cang cu. A ṭhang bak lomi kha pathumnak ti ka chim cang cu. Ha? Ai tim bak lomi kha zong cu number pathum ṭhiamṭhiam si. A thi cuahmah mi e. A thi cuahmah mi. Ka u zeiti le hoi dah chim na duh kai ka tlai kho ve lo. Na kan leh hau lai. Ah, mah tin chim seh law a hmaan deuh lai. Alright, si. A palinak tu cu than bak lo chap ah a zor i a ṭum chukmi biafang dang in cun a zual chinchinmi. Hiti ka van chim lai maw? A zual chinmi pawl a hlan ah a rak i pum tawn. Crusade ah a rak phan. A si khawh tawk tein Bawipa ram ca a pek. Cheura cheuka zong fel. A caan caan tiah thla na cami Bible na rel dih. Ke maso bu kan ti lai cu. Nain zeitin ruang zei ruang sama thei hlah. Thla cam tawn mi kha cam bak ti lo. Pumh tawnmi zong kha pumh huaha lem ti lo. Pe tawnmi kha pek duh lem ti lo. Khan nakin a zualmi cu a kaltak cangmi wine hna kha a din ṭhan ti bantuk. Right? Cuticun a kaltak cangmi khaini hna a hmawm ṭhan ti bantuk pawl. Aho si maw na mitthlam ah va cuan hlah maw tahchuan a ka hei ti bia si. A ṭha lomi kha kaltak cangmi aw si lo le zum lo tu hmanh i cheukhat in tuah lomi kha a tuah cang cu. A ṭum chukmi pawl. So, zeitluk na cinken ka van hal tuah lai. Pakhatnak zei a si? Phunli um ka ti cu. Pakhatnak zei a si? Pahnihnak, pathumnak, palinak. Kha nan ni hi number pa zeizah si? Voi ah na pawng ṭhumi kha van hal law na ka zoh ah hin khoika number dah ka law ti van hal tuah. Na hal ning te na mu ning te leh ve ko. Ah, nang cu number pahnih hrawng hrang. Ah, nang cu number pali na. Oh, nang cu pakhat na. Na mu ning ten. Sile ACC hi ACC abu huap in maw abu huap in pumpak pakhat le family pakhat salo. ACC hi number 1 2 3 4 zeidah a lawh? Khoika number dah lo? 3 eh? Kut kan thlir te tuah lai. Pakhatnak ṭhan a rang bakmi ah kannih ACC cu number one bak si ṭhang a rang bik pawl timi kut thlir tuah u. Pathum an um. Alright. Ah, a si deuh bak lo. Ṭhang bak lo cu kan si lo na kan nih pahnihnak duhsah te ṭhangmi kan si tiah a hmuhmi kut thlir u sih. Ah, duhsah te ṭhangmi. Alright. Pathumnak duhsah te ṭham nemam cu a ṭhang hrimhrim kan ṭhang lo tiah ruahmi kut thlir ve. Pali nga paruk pasarih a donghnak bik a zei ṭhang lo nemam cu a zual le lam kan cu kan ṭum chuk ko hi tiah a ruahmi kut thlir ve u. Number pathumnak le palinak ṭhang bak lo kan ṭum chuk tiah kut thlirmi thaizing ah kan cawnpiak lai ra te u kan. A hleice overtime nan ṭum nan tuah hau te lai. Alright, si nan theihthiam ko. So, Bawipa nih kan nunnak ah tunai pathumnak le palinak bantukin ṭhang bak lomi si dingah kan duhpiak lo. A ṭumchukmi le bang hi cu chim hau ti lo. A ṭhangmi si dingah kan duhsak piak. Cu a ṭhangmi hmanh ah a rang bakmi si dingah hin a kan duh tuk. Thazan ah kaupi in kan ruat ṭi hna lai nun ṭhan a rangnak ding ca le thlarau lei thlarau khah nun ngeihnak ding ca zongah. So tuzan tu cu tunai ka chim bantukin mitsur ruang taktak Jesuh a si ti caah Jesuh nih nun ṭhang seh theitlai seh ti a kan duhpiak ruangah nawn a kan pek kan thlarau rawl a kan pek ti a kan toihpiak cuahmah lio si cu ti cu nunnak ti a kan pek. Hallelujah! Mah caah a rau lai lo nan chungah theitlai a ṭhami thei a tlaimi a um hrimhrim te lai. A um bak ko. Cucaah a ṭhang keimah kan hmuh ning a ṭhang cuahmah mi ah kan in hmuh kei cu. Vel hlei in port hi thangṭhat kan chimhmi si lo. Budang pawl sining he ka von tah bia kha si. Nan thawngṭha ngaih ning, nan cawlcangh ning, nan ṭam hal ning, cun nan i thlen ning tete pawl tu zong hi von zoh law zarhpi ni ah sarvi voi hnih na nan um cang mino kha zarhpi zan ah a si nubu kha cawn nilin ni a si tiah maw cuticun nan kal hlan ning tete pawl nan i thlenmi tete pawl von zoh man a fawi lai lo a duh lo tu zong ve ko lai nain a duh lo tu le a do tu cu phun dang si ko seh mah chung in sin nan i thlenmi tete a tam ngai cu thlen timi a har ngaimi si bupi pakhat level in cun nain nan thlen khawhmi von zoh hmanh ah khin ṭhancho nan duh timi a thei i ṭhanchonak nan panh cuahmah timi zong a lang ko. Bawipa nih thluachuah an pek ko u le nau hna ACC hi hi nakin Bawipa nih thluachuah in pe chin seh law minung tam le tlawm ah ka chim duhmi si lo nain a quality ah khin Pathian duhning tein theitlai a ṭhami a tlaimi si dingin thluachuahnak in pe ko seh. Kan pong ṭhumi kha van sawm u sih. Zumhnak in hmailei kan kal hlan chinchin lai van ti ta. Zumhnak in hmailei kan kal hlan chin lai. Hi nakin thei ṭha tam tak nan tlai chin te lai. Nu le pa nih nan fale kha dirkamh nan thiam i thapek nan thiam ahcun nanmah nih nan ṭuan khawh lomi kha Mirang holh in nan fale nih Mirang sinah mission an ṭuan ṭhan ko lai. Si lo maw? Kannih nu le pa tu cu a Mirang sin le miphun dang sinah nang tu cu na ṭuan kho lai lo. Nain a ṭuan khotu nan fale kha cu theitlai um dingah nang nih hnulei in dirkamhtu na si lai cu. Mah ca nu le pa nan nan biapi tuk maw? Cheukhat nih nan timi cu zahan thaizan zong kan chim te lai, zarhteni zong kan chim te lai. Kannih nu le pa cu biapi lem ti lo, kan fale tu kha biapi deuh. No, a hmaan lo cucu. Na fa nakin nangmah na biapi deuh. Zei ruangah? Na fa thapektu, dirkamhtu hi nangmah na si cu. Nu le pa lawng si lo maw, hruaitu vialte zong nan si. Nan fale pawl an tha nan chiatter i an lung nan zorter i an lung nan dongter ahcun ka huam ti lo ti ahcun zeihmanh na tuah kho lo hika ram ah. Mah caah thapektu dirkamtu ṭha a simi nu le pa hruaitu nan si ahcun anmah kha hnulei in nan dirkamh caah anmah kha tha nan pek ruangah khin nangmah thawngin na fa kha rinh awk tlak Pathian mihmang ah a chuak te lai i thei ṭha a tlai lai. Cucaah family ca i theitlai ṭha cu nan fale kha a si. Nidang tu ah kau bik van chim te lai tutan saram na hmailei tu ah maw. Family ca i theitlai ṭha timi cu kan fale vialte khamnak an co dih awk a si. Na fale vialte kham an co lo ahcun na family ah thei a tlai lo ti khawh a si. Kham an co hnu ah pahnihnak cu kan fale kha Khrihfa nunzia in ṭhangtermi nun kha a si. Cun pathumnak cu kan fale kha Bawipa ca bak ah Bawipa duhning in Bawipa fialmi rian ah ṭuanter khawh a si. Cutin ka ti caah a pastor le evangelist theng si lo, mi kip caah Bawipa nih tinhpiakmi ai dang dih. Anmah le pahrang a pek ning cio, anmah le thlarau laksawng gift ning tein Bawipa pekmi laksawng, thlarau laksawng ning in Bawipa fialmi rian kha a ṭuan a si ahcun Bawipa tinhmi a tlin caah aw na innchungkhar ah na fale sinah chungkhar thei ṭha a tlai ko ti kha ti khawh a si. Tahfung ka ti bia a si. Hmailei tu ah theitlai kong kan pe ṭhan lai. Cucaah zeikhum va si pek ah fiangmi cu Bawipa Jesuh lo in cun thei ṭha a tlai kho bal lai lo. Hallelujah! Zumnak in kan pong ṭhumi kha van chim ta usih. ACC ah thei ṭha tampi a tlai lai van ti ta. ACC chungah thei ṭha tampi a tlai lai. Lunglawmhnak in kuzabai beng in Bawipa thangṭhat in a hlan kan i lawmnak chim cia na usih. Hallelujah! Na zum maw? Nan zum maw? A tak in a cang te lai. ACC chungah theitlai ṭha tampi Bawipa nih tlaiter te ko lai. Cu bantuk tlai dingin nu le pa nanmah nan biapi. Nanmah in nu le in thapektu, dirkamtu, sport ṭha kan ti lai maw? Cuticun nan si ah cu kha bantuk sining ah nanmah kha hehchat tiah khin kan in cawnpiak lengmang nak hi a si. Minung tampi nih hi ding ah van chim lai. Cheukhat Khrihfabu an tuah sualmi, an tuah sual selo, an palhnak te an fale lawng kha an cawnpiak. An fale cu biatak te an cawnpiak i an kan sawm mino camp e Sunday school e an ti. Camp chung ah cun an i nuam tuk, an i lawm tuk ko. Nain camp a dih hnu ah thla hnih, thla thum, thla li, thla nga a rau hnu ah an fale an rawk ṭhan ṭhiamṭhiam. Zei ruangah? Khrihfabu chungah follow up um ti lo. Follow up ka timi cu a hmaizarh i follow up ka chimmi si lo maw? Thla fatin tein pehzomh in khin fale kha thapek an thiam ti lo. Thapek chapchap chim hlah. Zor lehlam an lung zor dingin an lung dong ding in khin Khrihfabu an zoh, hruaitu pawl an zoh. Cuticun mino duhning le mino thazaang lak ding ah khin tlawmpal te tal zong kha an bawmh hna lo tikah mino pawl an tha chia an huam ti lo, an i pe duh ti lo. Tuchan mino hi cu an mak tuk, an duh ti lo ti ahcun an holh lai lo. A cawl hrim an cawl ti lo. An duh ti lo, an huam ti lo ahcun ka ti bia si. Sawm len zong a ngah ti lo tuchan mino hi. Cu ve bantukin an duh cang ahcun na thlauh kho ve fawn lai lo. An duh cang, an lungtho cang ahcun an teimak tuk. Mah caah kanmah nu le pa le hruaitu pawl nih mino duhning in hruaizia, thapekzia, dirkamzia kan thiam a herh. Mah caah kanmah hi kan biapi deuh ti kha a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Sile kan pe hna lai, zeizong vialte Khrih thawng lawnglawng in Jesuh thawng in a tlin lai. Cucu Jesuh a sining pawl a si. Sile donghnak le kan kal cang lai mu. Jesuh nih vawlei cungah a rak ra lio ah Gethsemane dum cu an rak tlaih lai na tu bantuk zan kan ti lai cu zapi ni thei thaizing ah Good Friday si i an rak tlaih lai zan i kan rel cia bantuk in a thin a phan tuk i hitin a chimh ka lungre thei tuk nak ah ka thih sual lai a ti i hngelh lo tein thlacam bu tein rak ka hngak u a ti i hngelh lo tein thlacam bu rak ka hngak ka lungre thei tuk nak ah ka thih sual lai a ti. Cu nih a langmi cu lungre theih sawhsawh a rak si lo. A lungre theihnak a fak tuk timi a lang. Zeitindah kan hngalh khawh kan chimh lai? A thlan le a thisen cawh bak in a rak chuak. Zei ruangah dah thlan a chuak? Zei ruangah dah thisen a cawh chih? Thlan chuahnak a ruang cu a hmaan. Minung hi kan thlan chuahnak a ruang hi pathum lawng a um. Pakhatnak, kan tlik aw exercise kan tuah, rian kan ṭuan ah kan taksa a cawlcang tikah kan thin heartbeat a cawlmi zong a rang caah khin thisen a rak lum ruangah khan thlan a rak chuah. Cun cu taksa cawlcanghnak si. Pahnihnak cu a lum tuk tikah hin thlan a chuah khawh, ṭhal caan ti bantuk mu nan theih ciami si. Cun zawt lio caan ti bantuk zong a lum tuk ruangah khan a si. Cun a donghnak bik cu na ruah bal maw ka hngalh lo. Ṭih tuk ah hin na thin a phan tuk, na ṭih tuk, na lau tuk ah hin na thin, na heart, na lung a cawl a rang tuk ve. Tahchunhnak ah mi nih thah ding in daw in na ṭih tuk nai thup hoi ko seh ti bantuk pawl ah khan na taksa cu a cawl na na lau tuk ah hin na thin thin maw salai lung salai ma cu heartbeat khi lung ti na lung cawlmi kha a rang tuk cu duk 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 a rang tuk tikah voikhat duk ti vawt nain thisen kha viu tiah lu in ke ke tiang kha a kal cu. Mah tikah na lungcawl a rang ah hin na thisen kal a rang caah khin an kalnak lam ah khin a rang tuk tikah na thisen kha a rak lum i thlan a rak chuang. Jesuh case kan zoh tikah ṭhal bantuk in a si lem lai lo dah. Cun Jesuh cu rian ṭuan riangmang in cawlcang in exercise tuah bantuk in a si fawn lo. A ṭih tuk timi a theih. Ka thin ka lungre thei tuk na ka thih sual lai ti. Zeitluk in a lungre thei ti ahcun a thisen tiangtiang i a chuahnak a ruang hi minung hi tuna ka chim bantuk lungcawl a rang tuk ah hin kan thisen kal khi a rang tuk. Cu tikah kan thahri te pawl thirhri thahri thihri zeidah hmaan thisen kalmi vein khi tuijaw tuijaw hi Lai holh in zei seh thihri maw thahri thihri okay thihri mah thisen a kalmi a lam ah thihri fa tete a tam tuk na mit man ah hin a fa tuk na samnak man a fami thihri pawl um mah thihri pawl hi a cat khawh cucaah chiakha cu an mit chung i thihri fate a cat tikah a mit chungin mitthli he thisen a chuak khawh. Cun cheukhat cu an thin a hung tuk ruangah an i thinhun tuk ruangah unau tuicaw piah tuah an tlu ti bantuk pawl thisen kai tuk tikah a celh ti lo khai tikah lungcawl a rang tuk ah hin thisen kal a rang tikah mah thihri fa tete hi a cat khawh timi khi medical lei in atu zong ah research nan duh ahcun tuah khawh si YouTube hna Google hna tampi um ko kha pawl khi. Cucaah Jesuh case kan zoh tikah a tak tein a lungre thei tuk i ka thi sual lai ti a bia ning in a ṭih tuk ti khawh a si, a lau tuk ti khawh, a lau cu si lai lo, a ṭih tuk. Zeicaah? Hi hra hi a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko tiah a thlacam kan zoh tik hrimhrim ah din a duh lo ti a fiang ko. Sihmanhsehlaw keimah duh ning in si hlah seh a ti ṭhan. Amah duh ning cu din a duh bak lo ma cu hrai cu. A si khawh ahcun ṭhial khawh ahcun a ti. Jesuh nih a ṭihmi hika zawn ah thih a ṭihmi si lo mu. Jesuh nih thih a ṭih hrimhrim lo. Vawlei salan in thahmi tuufa ti thih ding hrimhrim i a rami si. Jesuh nih a ṭihmi kha vailam cung i kha bantukin an hremmi an tuahto ning kha i harsatnak temhinnak pawl ṭih ah khan kha hrai kha din duh lomi si a si lo. Jesuh nih a ṭih cemmi pahnih. Number one, minung kan sualnak vialte sualnak ruang i Pathian thinhunnak kha amah cungah a tla cang lai. Biafang dang i cun amah cungah Pathian i thinhun cu a thinhun cang lai cu. Amah sualnak cu si lo maw? Pa Pathian nih sualnak a nei lomi amah Jesuh cungah a thinhunnak kha a langhter cang lai. Pahnihnak, Pathian nih a kaltak lai dingmi a theih cia. Vailam cungah ka pa, sorry, ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak a ti. Zei ruangah pa le fa le Thiang Thlarau zeitik hmanh ah aa ṭhen balmi an si lo. Hmun khat te an um zungzal nain kanmah minung sualnak ruangah Pathian nih a fapa Jesuh cu a kaltak cang lai dingmi Pathian loin sakan pakhat man um duh lotu Jesuh a si. Cucaah Pathian thinhunnak kanmah ruangah kan sualnak ruang i Pathian thinhunnak vialte amah Jesuh cungah a tla lai dingmi le Pathian in kaltak lai dingmi kha Jesuh nin cu hrai cu din a duh lomi kha a si. Cucaah Pathian thinhunnak a ngan tukmi amah cung i a tla dingmi tu thi dingmi ka timi si lo maw? Cucaah a ṭih tuk ruangah a thin a lung cawl a rang tuk i cutin cun a thisen kalmi thihri fa tete pawl a cat i a lung cawl a rang tuk ruangah a thlan zong a chuak i cu thlan chuahnak a vun kuai sin a thisen tete pawl zong a rak chuak ve. Cu nih a langmi Jesuh nih zeitluk in dah a ṭih timi khi a thei tuk. Cucaah ti Jesuh nih fakpi in Pathian sinah thla a cam. So Jesuh sining tete pa kan zoh hna lai. Hebrew zaangfahnak tein Hebrew a ngan 4 relnak 15 16nak ka van rel piak ta lai. Projector cu ka van tial ka tial ka tial lo. Hebrew ngan 4 relnak 15 16nak Hebrew ngan 4 relnak 15nak second 2 hrawng van hngak lai, van kau lo. Hebrew 4 relnak 15 16. Kan tlangbawi ngan hi kan santlai lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi Kan relnak 15 nak ka rel ṭhan lai. Kan tlangbawi ngan hi kan santlai lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein, van ka zulhpiak ta, kanmah bantuk tein tukforhnak a in vemi a si. Kai lawm, khatiang seh maw? Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si ti. Kan tlangbawi ngan Jesuh hi kan santlai lonak, kan tha dernak ruangah kan cungah a kan theihthiam khawh lo tu, a kan zaangfah khawh lo tu a si lo a ti. Zei ruangah tiah cun kanmah bantukin nangmah bantukin tukforhnak a in vemi a si a ti. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lo a ti. Okay. Minung tampi nih Jesuh rawl ul i thla cam in ni 40 zan 40 rawl ul thlacam lio i Satan nih a rak tukforhmi cu an hngalh dih. Kan hngalh dih mu. Nain ni 40 zan 40 Satan in a rak tukforh lio nak hmanh in ṭihnung deuhmi cu Gethsemane dum chung i Satan nih a tukforhmi kha a si. Zeicah tiah cun Gethsemane dum chungah kha a thlacamnak kha thla a cam cuahmah i thlan he thisen luang tiangin a thlacamnak kha i a intuar lio kha Satan nih a rak tukforh timi a langhnak pakhat te ka van chim lai. Jesuh nih a chim. Tukforhnak chungah nan tlak na hnga lo. Tukforhnak nan cung i tla na hnga lo. I hngelh lo tein thlacam in um u a ti. Zeicaah? Amah hrimhrim cu lio caan ah tukforhnak a in cuahmahmi a si. Sele hiti te kan hal tuah lai. Gethsemane dum chungah Jesuh nih cu hrai cu din ding i vawlei cung a rat hnawhmi a si nain a ton hnga dingmi kha a din hnga dingmi hrai kha din a duh lo timi cu a fiang tuk ko, amah hrimhrim nih a chim caah. Kan hal duhmi cu cu hrai a din hnga dingmi, a ton hnga dingmi kha ton duh lo ruangah Jesuh nih amah duhning tein zamtak seh law a duh ahcun a ngah maw ngah lo? Zamtak a duh ahcun a ngah maw ngah lo? A ngah maw ngah lo? Thang deuh in ta u le nau hna, raw ei lo bantuk te huam lo bantuk tein na aw khan na von i na mio re ka ti lai maw, na sian lo maw si? Cu kan i hla pah ca kei tu cu speaker ka hmang le a van thang, nang tu ka zei speaker um lo tikah khan tlawmpal ten na volume van kai ter deuh lo maw? Cuti ka van theih khawh ve lai. Alright, so Jesuh kha zamtak a duh ahcun, a duh ahcun zamtak khawh a si maw si lo? A si. Nain cutin a zamtak ahcun Pathian tinhmi a tlinter ti lai lo. Sile Satan nih cun Pathian tinhmi tling hlah seh ti a duh zungzal, right? Cucaah Satan nih Pathian tinhmi tlinh hlah seh ti a duh caah Jesuh Khrih nih Pathian duhnak tuah a timhmi paohpaoh hrawhpiak ding ah ai tim. Tuah hlah seh tiin maw, Pathian duhning in tuah hlah seh, nawl ngaih hlah seh ti kha Satan tinhmi cu a si. Cu bantukin Pathian fialmi tuah lo dingin Satan nih a lam kip in tukforhnak a pek. Tukforhnak timi cu idea, ruahnak kha a pek. Phundang in chim ahcun din duh hlah, na din hnga dingmi hrai hi a har tuk lai. Psalm chung le Isaiah chung kan rel ahcun kha pawl kha a um. Gethsemane dum chung i Jesuh nih a rak intuarmi a lungput, a emotion kha prophet hna hmang a rak chim cia. Vailam cung i thi hnga dingmi kong zong Psalm chungah tam tak detail in chim cia mi tete pawl zong a um ko. An kan tuk, ka hram ka ka a car tuk nak ka lei hi cung lei ah ai bet. Uico run hna nih an ka kulh i an diriam tuk, ka kulh le ka ke ah an kan seh an ti. Ka puan kha camcaw fung an zuk i fak tuk an kan tuk. Ka ruh a lang i ka rel khawh a ti. Ruh lang tiang in an tuk. Maybe thai cu no, not maybe thai cu na detail deuh in mah kong ka van langhter te lai. Cucaah hin Satan sorry Jesuh Khrih nih prophet hna hmang in a rak intuar lai dingmi vialte emotion pawl a langhtermi tampi a um. Mah ruangah Pathian thinhunnak a rit tukmi Pathian kut kha amah cung i tla dingmi cu a har tuk lai. Na in kho lai lo. Cucaah zamtak ko. Nangmah duhning te hi hrai din lo tein kal ko tiah Jesuh nih Pathian bia ngaih in tuah ai timmi kha tuah lo ding in Satan nih a tukforh cuahmah lio si. Tukforhnak a in atu i kanmah kan inmi tukforhnak cu a fa tuk. Nain Jesuh nih a inmi tukforhnak cu ṭihnung taktakmi tukforhnak a si. A har tukmi tukforhnak. Cucaah kanmah nakin a let tampi in Jesuh Khrih nih a rak in. A in ruangah atu i nang na inmi vialte hi na tuahmi sualnak le na sining, na thadernak le tukforhnak in na tlukmi vialte Jesuh caah khuaruahhar si lo. No surprise. An theih cia vialte. Peter aa khuang hlan ah voi thum na ka hlawn te lai ti. Ṭih cia bakin zei zeitik caan ah voi zeizat timi hi a chim cia khawh Jesuh nih. Ṭih ṭih cia bak si right? Kha bantukin nang zong cu ni cu thla cu kong hi ruangah na tlu lai timi Bawipa nih an hmuh piak cia dih ko. Na tluk tikah na sual tikah Bawipa a khuaruahhar lo. Ka ruah cia te si ko ti kha. Mah ca kan pawng ṭhumi ka van chimh ta na sualnak hi Bawipa caah cun khuaruahhar si lo van ti ta. Sual na tuahmi Bawipa caah khuaruahhar si lo. Cutin ka ti caah sual u kan timi si lo maw? Bawipa nih an theih cia. Na tluknak a ruang na tluk tikah tukforhnak na tei lo tikah na tha a der tikah santlai lonak na nei tikah Bawipa duhning na nun lo tikah Bawipa nih an theihthiam piak ko. Cucaah beitu hna kan relmi ah kan santlai lonak zawnte ah kan chambaunak ah khin kan cung i a kan theihthiam piak lotu a si lo ti a kan theihthiam piaktu a si. Zeicaah amah hrimhrim kha kanmah bantuk tein tukforhnak a in ve ti. Minung hi mah nih ton bal le ton bal lo cu a rak i dang tuk. Mah nih ton balmi hi cu a fawi ko. Nan ton bal lo ahcun ruah kan thei lo. Pahnih thum rong tati ka van khan mah lai. Pakhat pa rawi ka kawl le highway ah khan motor mawk pi. Ka mawk pi le rodor thaw te kan kal kan ti le ruah lo piin a motor ke a kuai. Na phung ti on kuai bi salo. Zeiti samaw dusa te ti a zor salai cu. A von kuai tikah motor ke kha a kal ning hman ti lo. A ka naupa na motor ke kuai lama dir cang ka ti. Ka hngalh cang a thei bak lo mong thluahmah siapa kan ni kan lam hi a chia tuk le si krung kerang kring on nan lam a chia si lo lam chiat ruang i kalmi le motor ke kuai ruang i kalmi khi ka theih to. Cuticun a ka zum lo na ka bia el duh ve lo le highway sin a van phak i a van zoh tikah a rak kuai tak a ke a hmai le kha khuaruahhar na si zeitin na hngalh ti ka hngalh lai cu ka motor ke voi tam ka kuai bal cang ka rak ton bal cang. Minung hi kan ton taktak cangmi cu fawite kan theih. Na ton bal lomi belte tu kha dakaw phun nang si cu mah ca hin cheukhat i bia an chimh tikah hin amah nih ton lo hin bia hi fawi tuk in chim tawn. Tahchunhnak accident na an ton, ngaihchiatnak an ton tikah hin mi hi fawite an hnem tawn cu e Bawipa nih an pekmi si le Bawipa nih hin an lak ṭhan ko lai e cutin khatin tiah midang a hlei ahcun biachim kan i fawi ngai cu. Mah hleh hon phan ah celh lomi pawl te tam tuk. Tahan khua Tahan ah khin Khrihfabu pakhat ah Khrihfa upa a thi i a thi an pastor pa nih a van hnemh. A van hnemh i e Khrihfa upa ve lo pa na ngaihchia tuk ko lai nain mu ngaihchia tuk hlah. Nan nu cu Pathian duh tukmi a si, khamnak co ciami a si. Cucaah vanram nuampi ah phan cang lai. Ngaihchiatnak, zawtfahnak, thihnak um ti lomi vanram nuampi ah nan nu cu phan cang lai. Cu cuka cu kan kal tikah an i tong ṭhan te ko lai tiah pastor pa nih a hnemh tikah e pastor pa nih a ka hnemh ko tiah a lungai sak a ti. Thla thum a rauh ah hin pastor pa nupi thi ve. Cu bak cu Khrihfa upa pa kha a philh kho bak lo. Pastor pa nih a hnemh ning tein pastor pa ngaihchiat duh hlah, nan nu cu Pathian dawtnak theihmi a si le vanram nuam pha amah lio bantukin pastor pa kha a van hnemh ti si. Cu tikah pastor pa nih ke vei lo pa Khrihfa upa na ka chimmi cu a hmaan tuk nain mu kan nu le nan nu ai khah lo ee ti. Kan nu nan nu ai khat lo ti. Minung ngai maw? Mah nih von ton taktak ah hin ton hlan le ton hnu cu ai dang tuk. Jesuh zong hi voi tampi mi fapa cu Gentile mi hna kut chungah ap ka sal lai, an ka tlaih lai, an ka thah lai tiah a voi tam tuk a chimh ko. Jerusalem a luh hlan i chimmi bia pawl na rel ahcun na hmuh lai. Peter nih cu voi voi khat le bang cu Bawipa thihnak kong in chim lengmang hlah hi cung hin hi thil hi na cungah tlung hlah seh tiah a sik cu Peter hmanh in. Nain a caan von phan taktak ahcun a rak celh ve lo Jesuh. A celh ve bak lo. Tukforhnak nganpi tuar. Keimah kong hi kong ka rak pemhmi Bawipa na ka cawnpiak ning maw? Washington kan phan ka Seattle Washington ah kan phan i 2007 ah kan phan. 2007 8 9 hrawng khi pa lawng te kan tam tlangval lawng te si. A ruang cu nan theih ko lai Malaysia zong ah seh US zong ah seh single pa pakhat tam deuh cu maw nu nungak kha an tlawm ngai cu. Mah tik mah lio kha kannih kha mi hmasa deuh bantuk kan van si 2007 ah kan phan cang caah khin Mirang pawl zung i rianṭuanmi pawl refugee a lakmi pawl hna nih khin airport ah kanmah nih Mirang nih kan don ahcun khi a har deuh ti nannih Laimi le Laimi Kawlram mi veve cu nan i theih caah cucaah von kan don piak ko law a dih hiomi vialte cu kanmah nih kan pek ṭhan lai tiah bawmh a kan hal. Tlangval rual panga kan um kan inn ah khin. Ma cu lio ah cu kan Khrihfabu ah hin tlangval lawng te hi 60 70 kan si lai. Nungak hi pahra an tling lai lo. Tlangval paohpaoh cu nupi ngeih duhmi lawng te an si ko. A ummi nungak pakhat cu lengmang kha si ko cu maw. Nu, minung thar te rak phan ah hin kanmah zong keimah zong kai tel chih. Zeitik ah nungak te ai tel ve lai tiah khin ai ngaih cio mi lawng kan si dih. Zung kan kal hna i cu ni cu thla ah ani ani rak phan lai tiah cun whiteboard ah khan an min an ṭial cia. An min le an UN number le cuticun an konglam te ṭial cu maw a vanlawng flight information pawl kha kan van zoh tawn i ma cu message a kan kuat tawn ko caan caan ah kan zoh. Cuticun Cung Lian Thawng pa min bak si a theih ko ton ding ah ka huam bal lo. Koi phun na ka ruah hlah appointment na ka nei tu chun cun nangmah va don ko ne. Pa si ahcun huam bal lo. Biak Lian Thang pa ṭhiamṭhiam si. Ka mat lo ti. Iang Chin par nu si cang. Na kalmi a tam tuk nihin cu keimah ka kal lai. Cuticun kan nu kha rak phan. A innchungkhar a family he a rak phan i cuka ahcun kan kan van i theih. Keimah kan nu a rak phan hlan ah ka hawipa pakhat a um. Anih kha keimah nakin kum sarih kum riat pi a upa kaw a sam nin le kir. Cun a mui kha hawi bantuk te si lem lo tikah khin a pumrua nin le a fa lupio ci si cang cu nupi ngei le duh tuk. Nungak hel lengmang zong aho man an uar kho lem lo a pumrua kha fa pah tikah khin lupio ci van si ve cang cu tori som thum le ti kha a van si ve tikah khuaruahhar ngai te simi cu amah tok te cu ai ṭap ngawi ngai ve. Pa lawng te panga um nain kan si nain zing fatin te a sam kirmi kha phiau sa te shur shur ti lengmang le USA ai mu kho lo le dona cu Kawlram ai ca nu le pawl sinah khin ani kha Zotung mi se le Zotung pawl hi nupi mat a fah ning cu khuaruahhar bak si. A van ca le a nungak nu te cu a nupi ding mit cu a man fa tuk US dollar thong ruk bak an dih. Cu man kha man an ti hna le puai man thlacam man he a dih le cuticun a nungak nu te cu Malaysia sin tasin USA rak ding ah ai timmi kha a si. Mah lio ah 2007 8 9 hrawng a rak phanmi pawl nan um ve ahcun te nan thei lai. Atu bantukin Viber na Messenger na ti bantuk um lo cu phone kat bakin phone chawl a si. Phone kat man a fah ning cu fanghram an kan hmang ahcun minute 20 hrawng hna lawng kha a ngah cu kanmah le hin nanmah le cu ka thei ve lo. Zan fatin te an nu cu call peng i ai koi tuan te nan nu hi phan lo ahcun na rian ṭuan man vialte cu nan nu chonhnak a dih ko lai ta inn ah khan kan i hrawm cu maw ihkhun dang ve kan it le a manthlak te kha zoh lai le a ke te kha a cawl pah lai le ihkhun cungah khan a lungmui kho ning cu na mawh ve lo nai nai lawm nai lawm tuk ve ko lai tiah khan ka van ti. Cuticun a nungak nu te cu ruah lo piin Malaysia ah cun tlangval dang a ngeih tak i va a ngei tak an ti lai cu Malaysia phan hnu a te kuat ciammam i a cel bak lo a maw bak ve lo. US dollar lawng te man a thong hra leng lo dih riangmang in cuman cu fung man pawl ka rel dih lo cu nupi man le mali rat man le tuktak pawl dih mi pawl maw cu tluk dih hnu i ai ngaih tuk mi te a duh ngai mi te ai dawh fawn cu ma cu nu te cu caan in le thiam ngai tikah khin nain vadang ngeih tak tikah a lung a fak kho tuk a lung fak kho tuk cu ka tlang cu kai ka hawipa cu a te kuai ciamam ko rian zong tuan huam ti lo a lung dong ciamam zu lawng te ai cia ko. Cu lio ah midang vialte nih cu an mawhchiat ngai. Koi milai upa kum 30 leng lo pi nih hin na lung a hno tuk e, cu e khai e ti an mawhchiat ngai, an theihthiam lo ngai ka ti lai cu. Mah lio ah kei cu cutin si lo. Koi rah na tha chia hlah tiah beach hna ka kalpi, rili kam hna ah amah nuamnak ah bar sign ah ka ṭhutpi. Mah lio cu ka piangthar rih lo ko, mah ca khin khi din ei lio ka si, ka sual rih ca khin movie hna ka zohpi, yoshin yo na ai nuamnak ding ca motor kha hmasa bik ngeih pawl kan si tikah khin ka motor he khan ka vakpi, ka hnem ka ti lai cu, a lungtlau seh, nuam deuh seh tiah khin thla hnih dengmang rak ka rak tuah cu khan khat i um ṭi mi si ve tikah tiah ai lawm tuk i mah hnu a lungthin tlawmpal a von dam. A von dam hnu lawnglawng ah khin a ka timi cu, pate, nangmah lawnglawng hi mi a ka theihthiam piak khotu na si e tiah lunglawm ngai in cuticun ka cungah khan a chimh. Cu bantukin ka theihthiam piak khawhnak a ruang kan chim lai maw? Amah hlan ah khin kum khat chungah 2008 ah kan nu cu 2008 September a rak phan. Thlaruk chung bak ka helh ve kan nu he. A fawi bak ve lo, a ruang cu anih kha ai za pah ve tikah anmah Senthang le mi vialte nih an duh cu, an duh tikah an helh cio i a piangtharmi a si, biakinn Khrihfabu ai pemi, a pumrua le mui zong Lainu ca cun Laipa nih duh lawng te a si, nu le pa kuttang te bak in ṭhang in a nu le pa bak a rami te a si tikah nupi ding an duh cio ko. Cu bak cu an cuh cio ko. Tlangval paohpaoh nih a hleice Senthang pawl an zual tuk. Kei zong beya male ti kai tet chih ve. Mah lakah ka van i tet ve le he chatiah ka thiam tawk cun ka van i zuam ciammam i an nu le a pa nih amah zong si an ka rem lo tak si. An ka rem lo nak cu number one, Lai holh ṭhiṭha ka thiam lo. Kawl holh deuh in ka chawnh ka hmang hna tikah cucu an ziak lo ngai. Lai holh ṭhiṭha ka thiam lo number one. Number two, din ei lio mi ka si tikah an hmuh lengmang ko cu. Kuak zuk duh ah hin inn leng ka von chuak le an hmai bak kuang na ka rak zu cuahmah ko cu. Cu bantuk ka si, ka fel lo ka ti lai cu. Number three, a zual bikmi cu amah a rak phan hlan te ah ka sual ngai ve mi si maw, nungak tuai mi te ka rak nei i amah rak phan pak ah ka duh ciammam le ka nungak cu ka phiat colh ve ko, ka sual ko ve. A tak te si le nungak tuai ti selo vei ah ṭhit um le vei lo tiang tuai kha selo, nungak tlangval lian te cel umar phen tuai kha ka chim duhmi kha si maw. Cuticun tlangval lio si ko, a tuai mi ka rak nei, ka von phiat bak tikah ka credit cu a ṭum ngai cu. Ma cu chapchap ah anmah Senthang khuami pawl nih an van leng ah hin ka kong kha ṭhalo tak in an chim cu. Pate timi pa kha mu zumh ning salo, Malaysia hin puaisa inn ah um le inn man zong pe bal lo, rian zong tuan bal lo in zu lawng te a din i ti ka kong pakhat man thei lo ka thang an chiat le. Cucaah hin ka credit cu a nu le pa hmai le amah hmai cu a ṭum tuk. Mah caah hin a ka duhnak ding lam um lo. Nain helh lei ah cun Lai pa nakin cu ka thiam deuh ko. Kawl lei ṭhang si tikah a laih ka thei tuk, zarte chun ah tampi an chimh te lai. Cucaah khin thlaruk chung bak cu tluk in ka credit a ṭummi a ka duh khawh hnga lo dingmi a si nain kai zuam ciammam ko, a donghnak cu a celh ve lo. Cuticun thlaruk a helh hnu ah a phi ka vun ngah i thlakhat te lawng kan i tuai manh. A nu le pa thlakua chung Macu khua rian an hmuh lo caah cuticun khua dang ah ṭhial tak ding an si. Kan khua in meng thongkhat zaruk hlatnak khua kha an kan ṭhial tak ding a si. An ṭhial dingmi kha ka thin a phang lo. Ka thinphan cemmi cu a ṭhialnak ding hmun ah amah he tabaw tu in peisa dingmi engage kan ti lai cu hamciami pa a rak um. Kan nu siang dih bak ah cu pa he cun umṭi ding bak ah a nu le a pa nih an rak ve lo ca. Kei zong pastor te le cun mirang nu a ka muisa nu ka ti lai cu he upa pawl he Lai phung ning tein an ṭhial hlan ah ka va hal ko. Ka va hal ṭha tein ningcang te Lai phung ning te nan fanu ka duh tiah. Cuticun nain a pa kha fim ngai ko, no ti cu ti lo nain kan ruah rih ko lai, hmailei tu ah kan leh lai ti kan sau nawn te suimilam 2 cheu ko ma cu nupi halnak ah cun. Cuticun a phi chuak lo in khan hmailei ah kan let te lai ti khan kan kan vei lo a ṭintir kan ti lai cu a kirter. Cucaah ma cu a ṭhialnak dingmi khua cu an ṭhial ahcun cu pa hi cu a nu le pa nih a um ti hrimhrim lai timi ka hngalh cia cang. Eh, nupi ding taktak i ka chan chung i ka chuah ka in ka tlangval ka in ko seh, mah ni tiangah lungthin tak tein dawtmi ka si ve tikah, ka dawt ve tikah ka co hnga lo dingmi cu ka celh bak ve lo. Ka ngaih a chia tuk. Cucaah Anmah bak kha vai airport ah thlah dingmi ah a pa nih bawmh a ka hal. Pate nangmah lawng hi motor ngeimi si kaw thaizing hi khuadei hlan February thla si kanmah li cu February cu khuasik lio pi si cu khuadei rih lo cu airport ah von kan thlah u mu nangmah motor in tiah ka ti. Ka celh bak lo thlakhat te kan i duh chungah hin ni fatin deuh nawn kan i ton fatin kan ṭap peng ko kan pahnih te cu. Cu bak cu ka thlah cu ka ṭap bak ve lai ti ka theih cu. Theih le zingka te ah cun motor cu ka hoi mok piak a hnu ah ka ka pawng ah a pa cu a ṭhu hnu ah cun an nu an pa faro vial an ṭhu dih le ka mitthli kha an hmuh sual ka ningzak ve le ni zingka te ni ka miam han kai ben ni chuak rih lo ni ka miam man zong nih ka mitthli kha a kham kho lo a tla ṭhiam ṭhiam anmah thei lo nih ka mitthli cu hei nawt pa ko ni chuak um tuk ka pu nih hnu ah chim ṭha le ma cu lio in na kan thla mi cu mithi ruak thlah bak na kan thla ko kan ni ah le na ningzak sual le ka pha le ka ni ngam lo ti le cu bak cu airport ah ka von ṭhum nu cu ah ka thil ne ka lung le ka la vialte um ti lo bantuk si ko ka ngaih a chia tuk a te kue timi a nuam lo taktak si a kue bal mi cio nan si nan thei ve ko lai maw cuticun a fak bak ko inn ka phan ka siangkai mi zong tak te si ka pe ti lo kai huam ti lo a zeim ka huam ti lo rian zong ṭuan ka kal ti lo cu tluk in a fak ve a ruang cu ka co ti la lo ti ka theih caah Nain zeikhum si a ti thlaruk rau hnu ah vacation ka ngah i zarhhnih rianṭuannak ihsin i din khawh a si. Ka va tlawng hnawh ko. Motor ka mawk i suimalam 33 bak ka rau. Cu tluk lam hla ka va mawk hnawh ko, ka kal hnawh ko. Ka motor nih le 92 Toyota te a si. Motor chia te phanpi le pi lo man thei lo ding mi te ka ral that khawh ding cu ka va kal zarhnih ka va cam ka va leng cu hnu ah ka rak kir ṭhan. Kan pastor pa nih a ka ti mi cu pate na nungak leng a va hla ve suimilam 33 bak ti dit lo bakin i hngelh lo bakin ka kal hnawh. Zingka te ka choi chun nitlak ka mawk zan ko te ka mawk a thaizing chun nitlak ka mawk a zan li lo ka va phan ko. Dasi rawn caan long long ah khin kai dit ko din man din sero dasi rawn pa i zungpun kal pa cu ka kal ṭhan ko. Duhnak hi cu a mak ngai ve te. Cuticun ka rak si ko a tekue timi ka rak ton bal tikah a fak tuk i keimah hnu kum khat ah ka hawipa kha ka ṭhial hlan ah ka ti bia si sorry ka hawipa Zotung pa kha an nu nih va ngei tak tikah khin cucaah a fak tuk ve tikah keimah lawnglawng nih ka von hnemh khawhnak a ruang cu amah hlan ah ka rak kuai ve caah a si. Minung hi kanmah nih kan ton cang hnu ahcun kan ton hnu ah midang nih an ton ve ahcun fawi te kan bawmh khawh. Mah ca hin fa pakhat ka rak nei lio ah kan fa ngeih hmasa bik ah hin fa tongh tham zia cu kan thiam lo. Ka nupi zong si ko nain fa ngeih ciami nu le pawl nutung pawl cu fawi tein ti kholh ning cang te hna diaper thleng ning cang te hna tuam te hna a cawi man ka rak thiam lo. Chuaka ah cu nan theih ko lai an lu khan zo ri lo cu ka cawi han a lu tla sual lai ka fapa kha ka phan ka thling ni le za fawn mah fa ci cawi lo le duh fawn lo ti kholh piak te bantuk diaper thlen ti bantuk ka thiam bak lo cu nain a thiammi pawl an tuah ahcun nutung pawl fa ngeih ci an tuah ka zoh han a fawi tuk e ka ti le minung hi ton bal le bal lo hi cu a rak i dang deuh ko. Jesuh Khrih hi atu in nangmah na sining na ton cuahmah mi nakin a fak deuhmi harnak le tenhminnak a rak ton ko. Cucaah amah bantuk a tonmi hna kha a bawmh khawh hna a ti. Hallelujah! Hebrew ngan pahnih relnak 18 kan van rel lai maw? Hebrew ngan pahnih relnak 18 nan hmuh ahcun na rak kau ci ahcun ti bia na kau lo zongah poi lem lo. Hebrew 2:18. Amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah a ti maw? Kan nolh ṭhan lai. Amah Jesuh hrimhrim nih tukforhnak le temhinnak a rak in cang caah zaangfahnak te von ka zulhpiak ta. Tukforhnak a inmi kha a bawmh khawh hna. Hallelujah! Tukforhnak a inmi kha zeiti? A bawmh khawh hna. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cuti si ahcun Bawipa nih na thadernak an theihpiak maw? Sa na tlai lonak na chambaunak an hngalhpiak maw? Na inmi harnak le na intuarmi tukforhnak zong an hmuhpiak maw? Jesuh nih an theithiam piak tuk. Hallelujah! Nangmah nakin a fak deuhmi temhinnak man kha Bawipa nih a rak in. Cucaah na pong ṭhumi von chim. Jesuh nih an theithiam piak tuk i bawmh dingah timhcia te si von ti ta. Jesuh nih an theihthiam piak tuk i bawmh dingah timhcia te si. Mah ruangah nu le pa u le nau hna, you are not alone. Nangmah lawng na si lo. Bawipa nih an in theithiam piak tuk. Jesuh tluk hmanh in ahohmanh kan in tuar bal lo vawlei cungah mu. Cucaah na tha chia hlah. Bawipa sinah chimh. Bawipa nih an bawmh hrimhrim lai. Pakhat te ka vun rel lai, ka vun chim lai, ka vun dihter lai. Sile Jesuh nih zeitin lam in ah teinak a hmuh i Gethsemane dum chungah thla a cammi a thlacamnak Pathian nih a ngaihpiak maw ngaihpiak lo, a thlacamnak a leh maw leh lo, Pa Pathian nih Jesuh thlacam ning tein a bawmh maw bawmh lo timi secret te ka van langhter lai, ka van diter cang lai, kan hal lai. Jesuh nih Gethsemane dum chungah thla a cam a si ko hi ka ṭhial piak ko, keimah duh ning bang sala seh, nangmah duh ning si ko seh ti a thlacamnak kha Pathian nih a ngaipiak ma? Jesuh thlacamnak kha Pa Pathian nih a ngaihpiak ma? A lehpiak ma? Ha? Yes or no? Jesuh thlacamnak Pa Pathian nih a let maw let lo? Let lo maw? A let e? Yes or no? Aw pahnih um kut kan thlet tuah lai. Jesuh thlacamnak Gethsemane dum chung a thlacamnak Pa Pathian nih a lehpiak ko a timi yes timi kut thlet ta usih. Alright, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. No a lehpiak lo timi kut thlet ta usih. Okay, good. Tampi. Ah, kei cu ruak ka theih lo timi phuai pa kut thlet ṭhan usih. Alright, pahnihnak. Cu bantukin ngaihchia ngai, lung na theih ngai in, thinphan lau ngai in ko seh maw a um lio i thla a cammi Gethsemane dum chungah cuka thawk in vailam thi tiangah Pathian in Jesuh Khrih cu a bawmh maw bawmh lo. Tuna ka thlacam leh maw leh lo ti kan atu cu tlawmpal tein sang deuh in ka von kaiter. Pathian nih Jesuh cu a bawmh maw bawmh lo? Ha? Bawmh maw bawmh lo? Bawmh ti lo ti tel hlan. A bawmh ko tiah a ruahmi ku van thlir ta. Pazeizan an um. Okay. Alright. A bawmh lo tiah a ruahmi ku van thlir ṭhan. Okay. Sile van khi ku thlirmi nan nan mah le ku thlirmi group cio um ca. Zei ruangah dah a bawmh lo tiah na ruah? A khiah ciami cu a tlinter caah a hrial khawh lo caah a intuar ṭhiamṭhiam, cucaah a bawmh lo tiah okay. Sile a bawmh ko tiah kut thlirmi pawl zeitindah a bawmh ning si? Ha? Vawlei Oh, vawlei a thlah hnawhchan a rat hnawhchanmi tlintertu dingah a bawmh. Kha cu anmah chimmi ai khat ko. Kha Jesuh thlacamnak Pathian in a lehpiak ko tiah kut thlirmi group pawl zeitin lam in ah Pathian nih a lehpiak? Nangmah nawl siseh, amen tiah leh ti. Hebrew panga relnak pasarih pariat ah hi kong khi chimmi kan hmuh. Hebrew panga relnak pasarih pariat. Vawlei cung a um lio ah Jesuh nih thihnak in a kham khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Aihramnak le mitthli he ti. Aihramnak ti cak hin din tein si lo maw? Fak piin a au i thla a cam tinak a si. Cun mitthli tlak bakin thla a cam i amah cu a lungnemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian in a theih a ti. Ho nih dah a theih? Okay. Jesuh thlacamnak Pathian in a let yes ti khawh a si, let lo no ti khawh zong a si. Pathian in a bawmh ti khawh zong a si, bawmh lo ti khawh zong a si. Zeidah a lehpiak i zeitindah a let lo timi, khoika zawn ah a bawmh i khoika zawn ah bawmh lo timi hitin kan chimpiak lai. Na von fian lai dah. Tunai nan chimmi kha hmaan ko. Pathian tinhmi kha Jesuh nih a thlen kho ti lo. Salo maw? A thlen kho ti lo caah a tlinter hrimhrim a hau. Le atu kan chan bia te van chim seh law Cu lio ah Jesuh a tha a der ti khawh a si. Mah lio ah Jesuh a tha der caah a intuar hnga dingmi intuar khawhnak thazaang a nei lo. Cucaah a thlan he thisen he a chuak. Mah tikah Pathian in Jesuh thlacamnak a let ka ti kan kan ti khawhnak cun sorry hitihin si. A thlacam ning tein hrai kha ṭhialpiak si loin Pathian nih tinhpiakmi tlinhter dingah intuar khawhnak ṭhawnnak tu kha a pek. Fiang ma? Intuar khawhnak ding, tei khawhnak ding ṭhawnnak tu kha a pek. Cu thazaang i vancungmi kha a rong thlah ti cu vancungmi a rong thlah i Jesuh pawngah a rong dir i a rong hnemh a ti a hnem kan ti lai cu a hnemh thazaang thar a pek. Cucaah cu thazaang thar he khan Pathian tinhmi cu Jesuh nih a dongh tiang a tlinter. Zeidah cawnpiak kan duh ti si ahcun nang zong kei zong Pathian tinhmi hi kan ṭhial kho lai lo. Kan thlen kho lai lo. Hiti ka van chim tuah lai Judah Iskariot kong he lak in Pathian tinhmi tlinnak caah hin Pathian nih Judah Iskariot khi a hmang maw hmang lo. A rang deuh in Pathian tinhmi tlinnak ding caah Pathian nih Judah Iskariot a hmang maw hmang lo? Hmang nan theih ko cu. Cucaah Judah Iskariot tuahsernak hi a ṭha bak lo nain Pathian tinhmi tlinnak ding caah indirect in Pathian nih a hmang ko. Judah Iskariot tuahsernak a ṭha bak lo. Jesuh nih Judah Iskariot cungah khin zeihmanh chiatnak a tuah bak lo. A cungah tisa nei lo a rawi caah Jesuh dirhmun in kan van zoh ahcun zia hi tluk in na cungah kan dawt i ka ka zultu ah le ka lamkaltu ah kan ser i thluachuah kan pek i hi tluk in ka tangka pawl treasurer na si na fi lengmang zongah sual kan phawt lo i kan dawt ṭhiamṭhiam i vel kan ngeimi hi tluk in maw ka cungah thil ṭhalo na tuah tiah fak tuk in lungfah thinhun le ngaihthiam loin Jesuh nih um khawh ṭhiamṭhiam a si. Phundang in chim ahcun Judas Iskariot tuah ning te lehrulh khawh a si. Nain khakha a ngah lo. Zeicaah Pathian tinhmi ah Judah Iskariot ai tel. Hrial khawh a si ve lo caah Judah Iskariot tuahsermi ṭhatlonak kha Jesuh nih ṭhatlonak in lehrulh a ngah lo. Zeidah tuah hau? Tei a hau. Zeitluk in Judah Iskariot tuahsermi chiat ko hmanhsehlaw ngaihthiamnak in Jesuh nih a tei a hau. Judah Iskariot tuahsernak kha Jesuh nih a tei lo a si ahcun amah Jesuh cungah sualnak a lut ve lai. Mah ruangah hitin si kan cawnpiak duh cemmi cu na pawng ah hin kan dihlak in Judah Iskariot kan nei cio. A Judah tak a chim duhmi si lo. Na pawng ah hin na Judah kha na tei hau ve. Na Judah khi hrial i tim hlah. Na Judas na hrial ahcun na nun a ṭhang kho ti lai lo. Pathian tinhmi tlinnak ding caah cun zawtfahnak na intuar caan zong um te lai. Pathian tinhmi tlinnak ding caah cun mi kutdong sawhnak, mi soiselnak, mi nih na si lo nengpi in an tinak zong na intuar hau te lai. Pathian tinhmi tlinnak ding caah cun accident zong hi fakpi in khan na ton herh caan zong um khawh men. Pathian tinhmi tlinnak ding caah cun na fale kha nun rawk riangmang in zong an um kho men. Nain na hngalh haumi cu kha bantuk thil pawl hrial i tim hlah. Zumtu tampi kan thlacam kan palmi pakhat te cu Bawipa mihi chungin luannak ka pek ko. Hi bantuk sifahnak chungin luannak ka pek ko. Hi bantuk harnak chungin luannak kan pek ko. U le nau kan chim lai. Vawlei cung na um chung harnak in na luat lai lo. Vawlei nih harnak an pek lai. Cucaah na thlacam hnga dingmi cu Bawipa hi harnak chungin ka luatter ko ti thlacam hlah. Hi harnak hi ka tei khawh nakhnga ṭhawnnak ka pek tiah thlacam. A ka titu pawl, a ka mawhchiattu pawl, hi ka tonmi harnak kha ka tei khawh nakhnga ka intuar khawhnak ṭhawnnak ka pek tiah thlacam. Cucu Jesuh i a secret a si. Cucaah Pathian nih Jesuh cu amah tinhmi tlinh dingin nangmah duh ningin si ko seh a ti caah thazaang thar, ṭhawnnak thar a pek i Gethsemane dum chung ihsin vailam cung i thih tiangah thazaang thar in Pathian tinhmi kha intuar khawhnak ṭhawnnak in Bawipa nih a bawmh hna. Cucaah nang zong Bawipa keimah duhning in si hlah seh. Nangmah duhning in ka nun ah si ko seh law. Atu i ka tonmi le hi ka sining ah hi chungin ka luatter ko ti si ti loin Bawipa teinak ka pek ko. Hi ka tonmi hi in tuar khawhnak thazaang ka pek ko. Mihi chung ihsin teitu si dingin ka bawmh ko. Nangmah duhning in ka kal hlan lai tiah Bawipa sinah bawmh na hal ahcun Jesuh cu nangmah na nunnak ca i changreu a si. Lam tukhaltu ṭha a si bantukin Jesuh nih an bawmh hrimhrim te lai. Cucu Jesuh Khrih nun i kan hmuhmi biathli teinak a hmuhmi lam a si. Jesuh nih an in theihthiam piak tuk ko. Sile nu le pa, u le nau hna, na ngaihchiatnak, na lung a buaimi, na tonmi harnak, na innchungkhar kongah zei bantuk thil dah atu lio ah hin zei bantuk nih dah an ṭem ṭawn? Na tei khawh lomi na taksa duhnak zeidah a si? Aho cungah dah na lung a fak? Zei bantuk sualnak nih dah an in hren? Zei bantuk lungtlinnak dah na nei? Zei bantuk harnak dah tu lio ah na intuar? Bawipa nih teinak thazaang an pek khawh ko. Bawipa sinah chim dih ko. Bawipa sinah phuan dih ko. Bawipa nih khuaruahhar teinak an pek hrimhrim te lai. Kan dihlak in dir hna usih law thlacam ṭinak kan nei hna lai tuzan caah. Worship leader pawl zaangfahnak te hmai ah.